גוט מארגן! היינט איז מאנטאג פרשת ויגש, זאת חנוכה, אכט beautiful לעכטיגע הערליכע טעג, אונגאריש זאגט מען עס עזות, דאס איז עס, עזות, זאת חנוכה, דאס איז אלעס points down to דעם זאת חנוכה. די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי הרוצה בעילום שמו, very famous person, הרוצה בעילום שמו, ער האלט קיין איין אהער קומען דא, אבער דאס מאל דער איז עס, הרוצה בעילום שמו, יעקב שמחה בן שרה חנה וברכה בסייעתא דשמיא, ולרפואת הגוף והנפש, לכבוד זאת חנוכה. די music איז ווייטער פון לעזער זיסיא גרינוואלד פון צפת עיר הקודש. ער שפילט מורא'דיג שיין. okay, צו מיר לאזן די music פאר די וואס מיר גייען ווייטער יעצט. מ'האט שוין געהאט music, יעצט קען מען גיין לערנען. אבער איך דארף אביסל פארציילן, כ'האב צוגעזאגט נעכטן איך גיי פארציילן וועגן שבת. כ'האב שוין געהאט אביסל צייט זיך אראפ צו, ווי מ'זאגט, צו land ן און צו slow ען down אביסל און צו הערן וואס גייט פאר דא. איך וויל ענק זאגן אז שבת איז געווען היסטאריש אין בארא פארק, אין די בית מדרש בית קהל, און ס'איז צוזאמגעקומען דארטן פערצן פופצן הונדערט אידן, מער וויפיל מ'האט געמעגט אפילו אריינקומען דארטן, ווייל דו ווייסט דאך יעדער האט א cousin און יענער האט א שוועסטער און א ברודער און מ'האט יעדן אריינגעלאזט, אנשים נשים וטף צוזאמגעקומען דארטן. מיין רעבעצן האט פארציילט אז זי האט געהערט צוויי פרויען זיך אונטערוויינען, who would ever believe this, קוק אן וואס האמיר דערלעבט, בית מדרש בית קהל איז דא א חסידישע טיש אינעווייניג, ווער האט דאס אמאל גע'חלומ'ט? ס'איז געווען געפאקט מיט שטריימלעך, מיט ווייסע זאקן, מיט קאלפיקעס, און ס'איז געווען אידן און אידענעס וואס זענען געזיצן דארטן ביז שפעט פארטאגס, מ'האט געדאווענט דארטן א דאווענען וואס האט גענומען צוויי שעה, וויפיל? דריי שעה פרייטאג צונאכטס, חזנים, ס'איז געווען ממש צוריקגעברענגט, איינער האט מיך פארציילט דארטן, ער האט געזאגט אז זיין גאנצע משפחה איז געקומען צו פארן, זיי האבן געשפירט ווי זיי זענען געפארן אויף Europe ערגעץ, צו עפעס אן אלטן שול, זיי האבן געגעסן צוזאמען ביי אונז אין א זאל, אלע געסט האבן געגעסן אין א זאל, און זיי האבן געשפירט ממש זיי זענען אוועק געפארן קיין פראג צו וואס קיין, נישט געווען אויף דער וועלט, און נאך מער, ס'איז געווען א pre-war Europe, ווייל מ'איז ארויסגעקומען האט מען געזען חסידישע אידן פון באבוב פון דרויסן, און פון אנדערע בתי מדרשים פון אונסדארף, פון איבעראל זענען אידן געקומען צו גיין, און מ'איז געגאנגען אנגעטון מיט די קאלפיקעס און מיט די און מיט די זשוואלקעס און דאס, און אונזער בית מדרש האט געלאכטן, אלע לייכטן האבן געלאכטן, אינדערפרי האט די זון אריינגעשיינט אין די stained glasses וואס האט שוין אדורכגעשיינט די לעצטע 105 יאר דארטן, יעדן צופרי די זון שיינט אויף דארטן אריין די זעלבע, און די אידן גייטן קומען, וואקסן אויף, שטארבן, גייען אין גן עדן, עס קומען נאך, און שטארבן אין גן עדן, און אונזער רייע איז יעצט געווען זאל מען זיין דארטן לאורך ימים ושנים, און איך בין געווען שאקירט ווען כ'בין אריינגעקומען דארטן וויפיל מענטשן זענען צוגעקומען צו מיר באדאנקן זיך וועגן די חק, און ס'איז געווען אזא מין מיסטריעזישע זאך ווען איך בין געקומען בעצם דארטן צו זיין א כאילו כלומר בלעז entertainer, און האבן זיי געזאגט ניין דו ביסט די in-house רעבע, רעבע? וואס? יא. זאג איך okay cool, כ'האב א שיינע בעקיטשע, כ'האב געהאט א gorgeous בעקיטשע וואס זיי האבן געמאכט, ס'האט געהאט colors פון אלע זייטן, וואס האט געבליטשקעט, אבער ס'איז דאך אלעס געווען חיצוניות, וואס רעבע? זאגט מיך איינער הער אויף צו קוקן ווי חיצוניות, ביסט מרביץ תורה ברבים, ווייניג רעבעס לערנען פאר אזויפיל תורה פאר אזויפיל אידן, זאג איך אים הער אויף מאך עס נישט אזוי ווייט, זאגט ער מאך עס נישט אזוי ווייט, זאלסטו וויסן א אינטערעסאנטע זאך האט ער מיר געזאגט, דו האסט גענומען דעם חק וואס איז שוין זייט די ארי הקדוש דא און האסט אים צוריק געברענגט ארויף אויף די אויף די headlines, מענטשן לערנען עס איבעראל זאג איך ס'איז אמת, כ'קען נישט לייקענען דאס, און איינער האט מיך אפילו געזאגט אז איך האב געמיינט אייביג אז חק איז פאר אלטע מענטשן, מען האט שוין נישט וואס צו טון, געבט מען א עפען א חק און מען שלאפט איין דערויף. האב איך געזאגט ניין דאס איז מגלה פון שלמה המלך און אשת חיל, און כ'האב דאס געזאגט טאקע ביי די תורה, איך גיי איבערזאגן די תורה אויב עטס געטס מיך רשות, יא בחורים מען קען, מען מעג, יונגעלייט אלע וואס הערן צו מען מעג, אויב נישט דרוקטס next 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 ווילאנג עטס קומטס אן צו תורה, און נאכדעם מיר גייען צו נביא און אלעס, מ'וועט אלעס ענדיגן היינט, אבער לאמיך אביסל איבערזאגן וואס כ'האב געזאגט דארטן. סאו האט מען געהאט דארטן שלום לעמער האט געזינגען דארטן הערליך שיין ממש אז מען געקענט אויסגיין, די acoustics דארט זענען אזוי מורא'דיג אז ווען יעדער איז שטיל האט מען געקענט אויסהערן דאס גאנצע זאך אז ס'איז געגאנגען ממש מען געפילט ווי די סטרונעס, כ'האב געזען איך בין געשטאנען מען האט מיך געגעבן די זיץ אויבן אן, אויבן אן דארטן איז נישט אזוי ווי די רעגולער אויבן אן ווי אונז זעמער געוואוינט צו, געווענליך די אויבן אן איז כאילו מען קנס'נט אים מען לייגט אים אויף וואנט, דו בלייב דא קוק דא קיינער קוקט נישט צוריק און פערטיג. דארטן איז די אויבן אן אזוי ווי די פארצייטישע בית מדרש וואס שטייט אין הלכה אז ס'זאל זיין אלע פיר זייטן זאל מען זיצן צו, נישט נאר צו די אויבן אן, איז האט מען דעם אויף דעם ארויף האט מען לייגט מען די רב, און דא ביי אונזער case די רבי אויכעט. אז דער רב די מרא דאתרא געזיצן דארטן אויף איין זייט, און איך בין געזיצן אויף די אנדערע זייט אויבן אן, facing די גאנצע עולם. ס'איז א הלכה דאס, כ'דענק איך האב עס געלערנט אין הלכה אמאל, און כ'האב מיר געוואונדערט פארוואס אונז טוט מען נישט דאס. אבער סך הכל ביי בואי בשלום איז מען יוצא די יענע שיטה אויכעט, אז מ'דרייעט זיך אויס די זייט. און נאכדעם איז דא אין בתי מדרשים וואס האבן די כהנים די כהנים זיצן זיי זיצן אזוי און אזוי. בקיצור דא האב איך זיך געזעצט אזוי, קודם בין איך געווען זייער שעמעוודיג דאס, אבער כ'בין גאנץ שנעל דורכגעקומען די בושה, אזוי ווייט אז ס'איז מיר שוין געווען שווער אראפצוקומען פון דארטן. כ'האב געזען דאס גאנצע עולם דארטן, אלע זיצן, אבער איין זאך, קיינער קוקט נישט אויף מיך, יעדער געווען אויסגעדרייט צו די בימה, וואס דארטן איז געווען די די מ'דאווענט פון דארטן, די מקהלה, די choir, דודי קאליש פון ארץ ישראל, מיט די גאנצע choir פון 15 קולות דארטן, האבן געזינגען דארטן, אז ס'איז געווען עפעס הערליך, אויסגעגאנגען. האט מיך איינער געזאגט, דו האסט געטון צו די חק וואס די וואס די הייליגע ר' מאיר שפירא האט געטון צו די גמרא. ער האט געמאכט די דף יומי זאל זיין accessible פאר יעדן איינעם, און דו האסט געמאכט אז די חק זאל זיין accessible צו יעדן איינעם. ס'האט מיר געכאפט א ציטער ווען כ'האב אפילו געהערט די מין comparison, ווייל ס'איז געווען ironic צו הערן אז exactly 99 יאר צוריק, שבת חנוכה תרפ"ז, איז נישט מער נישט ווייניגער דער הייליגער צדיק וגאון רבי מאיר שפירא זכר צדיק לברכה געווען אין דעם בית מדרש אין בית קהל און געזיצן אויפן זעלבן פלאץ ווי איך בין געזיצן דארטן, בעסער געזאגט איך בין געזיצן אויף די פלאץ ווי ער איז געזיצן, און ער האט ביי אים ווען ער איז אריינגעקומען איז געווען א קליינע נייע א שיינע נייע בית מדרש 6 יאר אלט אינגאנצן, און ווען ער איז ארויסגעגאנגען פון דארטן האט ער געזאגט אז דא הערשט אזא אש קודש, אזא מין פייער, דאס וועט שוין בלייבן דא, ס'וועט רוען דא. און מ'זעט טאקע זייער אסאך שולן פון בארא פארק זענען געקומען און געגאנגען און געקומען און געגאנגען, ס'איז געווארן און ס'איז געווארן גע transfer ט. דאס איז א שול וואס איז שוין דארטן זייט תר"פ, און ס'איז געקומען דארטן, געווען דארטן חזנים, און ס'איז געווען דארטן קהילות, ס'איז שוין געווען דארטן, מ'האט זיך געדארפט זוכן מנין, און דא דעם שבת איז געווען אז מ'האט געדארפט האבן אינדרויסן די שומרים מיט די פאליציי זאלן אפהיטן אז ס'זאל זיין safe און secure, און ס'איז געווען אזא מין קידוש השם, פרייטאג צו נאכטס מ'איז אריינגעקומען, איך בין אריינגעקומען צו קידוש שלום עליכם, מ'האט געזינגען שלום עליכם דארטן, כ'האב מסביר געווען דארטן וואס דאס איז, פארוואס זאגט מען שלום עליכם פאר די מלאכים, און די גאנצע ושויתי השם לקראתי, די גאנצע רבונו של עולם, ביז 11 אזייגער האט מען נישט געמאכט קידוש, און עטס מיינטס אז איך האב געגעסן פארדעם מיט קארנפלעקס און מילך? ניין, געהעריג געהונגערט, אזוי האב איך דעמאלטס געזאגט, you know what, א מענטש דארף עס יעדעס מאל מאכן איינמאל צו קענען פארשטיין די רעבעס וואס גייען דאס דורך, אפילו איך האב געהאט א זאטע טשולענט פאר טועמיה, אבער נישט געווען, אפילו נישט געקומען צו דעם, איך האב געזען די עולם עסט סעודות, מען האקט שטיקער, איך האב מיך געזעצט לערנען דארטן, איך האב מיך געזעצט אביסל אביסל פארקוקן אביסל מיינע תורות וואס איך גיי זאגן, און נאכדעם בין איך אנגעקומען דארטן צו די צו די קלימאקס פון דעם נאכט, נאך מנוחה ושמחה, און איך האב אנגעהויבן צו זאגן תורה דארטן. ס'איז נישט געווען אזוי גרינג ווייל ס'איז געווען א ריזיגע עולם דארטן, און ביים דאווענען איז יעדער שטיל, ממילא, אבער דא, מ'האט געטיילט שיריים, שיריים איז געווען אזעלכע beef jerky, מ'האט ארום געטיילט איבעראל, און ס'איז ממש האט מיך דערמאנט פון די קאמישע סצענע וואס הילי היל האט אמאל געזאגט יארן צוריק ווען איך בין געווען מיט אים משמח זיין, האט געזאגט אז ווען חסידות וואלט ווען געווארן נתייסד דא אין אמעריקא וואלט עס נישט געווען אזוי ווי עס איז געווארן נתייסד דארטן, אין יוראפ איז געווארן נתייסד, היינט גייט מען קוגל מיט שיריים מיט אלע יאפטשיק די אלע זאכן וואס איז געווארן נתייסד אין יוראפ, מען האט עס געברענגט אהער און מען געט עס ווייטער. ווען ס'וואלט געווארן נתייסד דא וואלט מען געגעבן frankfurters מיט סושי, אבער עס איז א joke ווייל סושי קומט דאך פון דזשאפאן, but beef jerky וואלט געווען מאכט sense פון קענטאקי איך ווייס ווי, אבער על כל פנים, כ'האב נאכגעזאגט שיינע ווערטער דארטן, anyway ס'איז געקומען צו די קלימאקס האב איך געזאגט די תורה אזוי. כ'האב אריינגעטייטשט דאס וואס ס'שטייט אזוי אז ביי ווען מ'צינדט די מנורה שטייט אז מ'זאל זאגן ויצונו להדליק נר חנוכה זאל מען זין האבן חלון, די כוונות, די כוונות איז אסאך מאל זעט מען זאכן וואס א סתם א פשוט'ע מענטש איז זייער שווער זאל פארשטיין ווי קומט אריין דא חלון, די נענטסטע זאך וואס מ'קען זאגן אז ס'איז א מצוה צו טאקע צינדן ביים ביים טיר אדער ביי די חלון דארף עס דא פרסומי ניסא, עס איז די פשוט פשט, אבער מ'גייט אריינגיין אביסל טיפער יעצט, יעצט גייען מיר אריינגיין יעצט די ערשטע מאל, און ווייל איך האב שוין אפאר מאל געזאגט דורכאויס די חק אז איך גיי דאס זאגן, איך גיי דאס זאגן איין טאג איין טאג, היינט איז די טאג. און יעצט גייען מיר געבן בערך 10 מינוט, 8 מינוט יעצט, so שרעקט זיך נישט, אויב ווילט עטס הערן גלייך דעם חק, קענט עטס רוקן גלייך next, און אויב ווילט עטס הערן דאס, און האבן א טעם אין די לעצטע פאר מינוטן פון חנוכה, enjoy ט עס. so עס הייבט זיך אן די מעשה אין אנהייב פון די פרשה פון די תורה, ס'הייבט זיך אן בראשית איז נאר אויף א cosmic level, בראשית קומט אן צו גיין דא, די שטעלט אהער דא די פעסטשטעלן די דורות, די וועלט וואס איז corrupt, און הערשט ביי נח הייבט זיך אן די אמת'ע וועלט ווי אונז לעבן מיר אין. ווייל דעמאלטס זאגט דער אייבערשטער, איך האב בכוונה געמאכט אזוי אז מ'גייט יעצט חרוב מאכן, נח גיי אריין אין די תיבה, בוי דיר א פלאץ וואס הייסט א צוהר, וואס דארטן א חלון, וואס דארטן גייסטו האבן access צו קענען survive ן אז דו גייסט נאך ווייטער, פון דארט גייסטו געוואר ווערן אז דו ביסט נישט פאר אייביג פארלוירן, פארקערט, דו ביסט נאך דא, האסט א שטארקע future. און וכך הוה, אזוי גייט עס, אזוי ווי ער וויל ארויסגיין פון די תיבה, ער ווייסט נישט צו איז ready ארויסצוגיין, שיקט ער ארויס א יונה, און דעם די פייגעלע לויפט ארויס, און finally ווען ער קומט שוין צוריק, קומט זי צוריק מיט א עלי זית טרף בפיה, א olive branch אין די מויל, קומט אן דארטן, לייגט אראפ דעם branch. Now, אין חזל רעדט נישט צופיל וועגן דעם, אבער אסאך mention ט מען ברמיזה וועגן דעם, אז דאס איז נישט קיין געווען א פשוטע זית, ווייל באמת א זית נעמט א לאנגע צייט צו וואקסן. איז ווי קומט אן א זית דא? ס'איז א חורבן, ס'שטייט דאך אין מדרש וויאזוי ס'איז געווארן דארטן חרוב דאס וועלט, אזוי מיט הייס וואסער און פון אויבן און פון אונטן, ס'איז ממש געווען א חורבן, ווי קומסטו אן זיתים דא? איז דא איין תירוץ אז די זית קומט פון ארץ ישראל. נו אויב ס'קומט פון ארץ ישראל וואס האט מיך פאר וואס האט עס א שייכות מיט מיך? אז ס'איז דא אין ארץ ישראל clean יעצט קען איך ארויסגיין דא? אזוי ווי אלס קינד פלעג איך מיין באבע פלעגט מיר זאגן עס אויף די גאנצע עסן ווייל אין אוישוויץ האט מען נישט געהאט צו עסן. נו אין אוישוויץ וואלטן זיי זיך מחיה געווען מיט די פערפל, איך בין נישט הונגעריג יעצט וואס וואס געסטו מיך עס יעצט דא מאי כשמיטה אצל הר סיני? So דאס קומט ארום ברענגט מען א זית פון ארץ ישראל אהער דא, און וואס האט מיט מיר דעם זית? שטאט דא נאך א אנדערע מדרש זאגט אז ניין די זית גאר איז געקומען פון ארץ פון גן עדן גאר, פון גן השם פון גן עדן. איז דאך די קשיא נאך שווערער, אז ס'קומט פון גן עדן אז איך וואס מיר זאגן אז איך גיי אין גן עדן אריין יעצט? וואס איז דאס מיר א ראיה אז איך קען יעצט, יעצט קענסטו ארויסגיין, קענסט אנהויבן צו בויען א משפחה, קענסט זיין safe, ס'גייט נישט קומען נאך קיין מבול, דו ביסט רואיג, אלעס איז מסודר. נאר לאמיר צוריק גיין צו דעם פשט אז ס'איז געקומען פון ארץ ישראל. ס'איז געקומען פון ארץ ישראל פארציילט פארציילן די ספרים הקדושים אז ער האט גענומען דעם זית און ער איז נישט געגאנגען, וואס האט ער געטון מיט דעם זית? שטעל דיך פאר אזא מין היסטארישע מאמענט געשענט און דו באקומסט איין זית דא, און די זית פון ארץ ישראל. די size פון די פרוכט ווייסט מען אונז פון די תורה שפעטער אין פרשת שלח ווערן מיר אונז געוואר אז די sizes זענען נישט געווען קיין ordinary sizes. א olive איז נישט געווען ממש א כזית אזוי ווי אונז רעדט מען היינט. ס'איז געווען מער א כזית וואס אונז עסט מען פסח, כזיתים. ווען מען עסט כזיתים פסח וואונדערט מען זיך אייביג, וואס עפעס א כזית איז דאך א קליינע olive, אזוי קליין, וואס עפעס מוטשעט מען זיך מיט צוויי גאנצע מצות אריינשלינגען אין בויך אריין? אלא מאי מסתמא רעדט מען פון די כזית פון ארץ ישראל. די זית פון ארץ ישראל איז געווען א גרויסן בחור, מילא האט מען גענומען דעם גרויסע כזיתים, און דער כזית האט ער גענומען דעם זית אליינס, און ער האט עס אויסגעקוועטשט און געמאכט פון דעם olive oil. אזוי ווי אונז ווייסט מען אז ער האט גענומען, ווי ווייסטו אז ער האט געדרוקט, ער האט געקוועטשט, אונז ווייסט מען וויין האט ער געקענט מאכן. איינער וואס קען מאכן וויין געווענליך קען מאכן oil אויך, ער ווייסט די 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 סוד פון סחיטה, ער קען עס אויסארבעטן. ער האט געמאכט פון דעם oil, און עס אריינגעלייגט אין קריגעלעך, און עס אוועקגעלייגט און געטראכט, דאס וועט זיין לאותו לנצח לזכר נזכים, ס'זאל זיין פאר די פאר די פאר די קינדער, פאר די offspring וואס זאלן קענען appreciate ן דאס. ער האט געהאט דריי קינדער, שם חם און יפת. Now, ער קומט אן, ער טראכט זיך, וועם זאל איך עס געבן פאר פאר חיים, פאר חם? חם גייט, yeah, what's up? Yo dude, חם זעצט זיך אראפ, יפה זאגט אים, פארטיאנא, מוטשעט קולערא, גיי דו עס enjoy ען דיינע אכילה. שם זעצט זיך לערנען, שם איז געווען געבויט א בית מדרש ביי שם ועבר, דו באקומסט די oil ווייל דו וועסט משיג זיין וואס דאס איז, ווייל דאס קומט נאך, ס'איז פאר די future דאס, דאס איז נישט פאר היינט די oil. שם האלט עס זייער זייער טייער, האט א גאנצע ישיבה, ס'זיצן דארט און מ'קומט און מ'גייט, האט איין תלמיד א אייניקל זיין אברהמ'עלע, אברהמ'עלע איך זעה דיך אז דו ממש ביסט הכיר את בורא, דו וועסט פארשטיין וואס דאס איז, so דו וועסט נעמען די קריגלעך און האלט עס ביי דיך, און געדענק עס אפצוהאלטן זייער זייער טייער, דאס ווייטער לאזן פאר דיינע קינדער און קינדער, ווייל ס'וועט נאך קומען איין טאג עפעס א בני ישראל וואס אונז ווייסן מיר נאכנישט וואס דאס איז, און יענער וועט עס מוזן, אבער לך ולזרעך אתן את הארץ, דער אייבערשטער זאגט אים דו און דיינע קינדער, ווייסט ער okay, איך ווייס אז אז ס'קומט מיט דעם. זיין זון האט ער צוויי קינדער, האט ישמעאל, איז א פרא אדם, נאכדעם האט ער יצחק, כי ביצחק יקרא לך זרע, פאר דיך קומט עס, so דו ביסט לזרעך, ווען איך האב געזאגט לזרעך, מיין איך יצחק, יצחק דא באקומסטו די קריגעלעך. יצחק האט צוויי קינדער, אבער אין די תורה שטייט אז יצחק האט ליב געהאט עשיו. So יצחק האט שוין געהאלטן אזוי נאנט פון געבן די ברכות, ויתן לך אלקים מטל השמים ומשמני הארץ, ער האט שוין געוואלט געבן די שמנים פאר זיין זון עשיו. רבקה ברוח קדשו קומט אריין און שנעל saves the day, און זאגט אז ניין, די אמת איז אז דאס דארף קומען פון דורך יעקב. און ס'גייט אדורך א דרך לא דרך, דורך א ערמה, אהין אהער, דאס הייסט ערמה, דאס הייסט מיט א חכמה, גייט ער אים אהין און צוריק, הקול קול יעקב, און באם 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 באם, ער האט עס געכאפט, ער האט די בכורה, ער האט די ברכות, און at this point, זיין ברודער וויל אים הרג'נען, literally. און הייבט אים אן נאכצולויפן, און ער לויפט קיין לבנון, און אינמיטן אנטפלעקט זיך פאר אים דער אייבערשטער מיט א סולם, אונז געדענקט מיר די מעשה, און דארטן טרעפט ער זיך וואו? אין בית קל. דא קומט אריין די מעשה. ער איז אין בית קל, און ער נעמט אויל און ער זאלבט דארטן א מצבה. פון וואו האט ער אויל? כי במקלי עברת את הירדן, וואו האסטו אויל? דו דרייסט זיך ארום מיט אויל געווענליך ווען דו פארסט ערגעץ? ער האט דאך נישט געהאט גארנישט. ער האט געהאט אויל, די אויל האט ער מיט זיך געהאט, וועגן דעם איז מען אים נאכגעלאפן. וויאזוי ווייס איך? ווייל אפילו שפעטער אויפן וועג צוריק ווען ער האט שוין אלעס, און ער לויפט ויחץ ויחץ, ער דארט ביי ויצא, זעט מען ווי ער ער קריגט זיך ווייטער מיט מיט זיין, ער קומט אן צו די מעבר יבוק, ער גייט אריבער די טייך, ער איז געווען אזוי secure, ער האט צעטיילט האלבע עולם דא און האלבע דארט, און דו מיט יוסף, גיי מיט רחל, און דו גיי מיט יענץ, און זיי, ווייל עס קומען 400, ס'איז א dangerous moment, אבער ער גייט צוריק ווייל ער האט פארגעסן פחים קטנים. Seriously? פאר אפאר גלעזעלעך גייסטו צוריקלויפן און לאזן יעדן אין danger? אלא מאי ס'איז נישט געווען קיין פשוט'ע פחים קטנים, it wasn't just little קליינע souvenirs, ס'איז געווען פחים קטנים וואס איז געליגן אין דעם גרויסע זאכן, קליינע זאכן פון די גרויסע וועלט, ווער געדענקט נאך אין די די אידישע ליכט איז אמאל געווען קליינע זאכן פון די גרויסע וועלט, דא איז געליגן די אידישע ליכט אין דעם קליינעם פחים קטנים, ער האט גענומען די oils און איז ארום געגאנגען און guess what, ווער קומט זיך fight ן מיט אים? די שר של עשיו, שר של עשיו קומט זיך ראנגלען מיט אים, ניין ס'איז פאר מיך, ס'איז פאר דיך, ס'איז פאר מיך, ס'איז פאר דיך, און צום סוף זיי ווייסן נאכנישט ווער איז די בני ישראל, זיי ווייסן ס'גייט זיין פאר די בני ישראל, און איך מלאך פרעגט אים וויאזוי הייסטו? זאגט ער יעקב. לא! דיין נאמען איז נישט יעקב, נאר דו ביסט ישראל. איך בין ישראל? יא. דאס מיינט צו זאגן אז די בני ישראל זענען מיינע? יא. אה, דעמאלטס קומט זיך עס פאר מיך. אזוי, ברכני, בענטש מיך, דו ביסט אויך מודה שוין דען צו דעם אז ס'איז פאר די בני ישראל. האט ער אים מודה געווען, ער האט אים געבענטשט, און אזוי האט ער געקענט גיין ווייטער. און ווען ער איז געקומען ווייטער זעט מען טאקע ווי ער בויט נאכאמאל אין בית קל טרעפט ער זיך, ויצק שמן, און ער זאלבט, וואס זאלבט ער? זאגן די ספרים הקדושים אז ער זאלבט די בית המקדש. ער זאלבט מיט די אויל אז דא גייט קומען א בית המקדש, וואס אין דעם בית המקדש גייט מען נאך דארפן צוקומען צו די אויל. וואס איז געשען? די יוונים זענען אריינגעקומען, און מען קען הערן ווי זיי זאגן, זיי זינגען ר ר ר ר ר, די יונגווארג האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, אבער די עלטערע לייט וועלן וויסן געדענקען וואס דאס איז געווען ר ר ר ר, דאס איז געווען די ערשטע גוי'אישע ניגון וואס איך האב אמאל געהערט, די פון די יוונים, און איך איך שטיי דארטן און די די עס טוט זיך א גאנצע מהפכה מען זוכט ווי די אויל וואס גייט דא פאר, וטמאו כל השמנים, זיי האבן מטמא געווען אלע אויל, וואס טוט זיך דא, וויאזוי גייט מען דא וויאזוי גייט מען פון דא ארויס, איין כהן גיבט זיך א רוף אן, דו ווייסט אז ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון די מדבר, האבן זיי אלעמאל מיטגעברענגט certain זאכן, ס'ווערט געברענגט אין געוויסע זאכן שטייט אז די צנצנת מן, מ'האט גענומען מן, מ'האט געלייגט אריין א קליין קריגל, מ'האט עס גענומען און אוועקגעלייגט, מ'האט גענומען די שברי לוחות, מ'האט גענומען certain זאכן as א שמירה, as א משמרת, און מ'האט עס אוועקגעלייגט. און זעט אויס דאס איז אויך געווען אוועקגעלייגט דארטן, ווייל דער כהן האט זיך אנגערופן, אונז האבן דאך איין קריגל אויל, וואס ווייסט איך ווען אפשר קען מען נוצן פאר יענע, זאגן די אנדערע כהנים, וואס איז אינגאנצן געפאלן אויפן קאפ, דו ווייסט אז יענע אויל איז דאך פון פון, דאס איז איינע פון די ניסים, איינע פון די תירוצים פון בית יוסף'ס קשיא, אלע האבן געלאכט פון אים, וואס די יענע אויל גייסטו נוצן דא? וועלכע הכשר, וועלכע וועלכע חותמו כהן האט עס? האט ער זיך אנגערופן, דאס הייסט, ס'האט דאך די חותמו פון שם, און מלכי צדק מלך שלם, והוא כהן, לקל עליון, ס'איז דא חותמו פון א כהן אויף דעם. אוי, האבן זיי אלע געזאגט אזוי, אבער ס'איז נאר דא גענוג פאר דעם אז ס'זאל ברענען איין, אפשר איין נאכט. דו גייסט דו ווייסט וויפיל נעכטן זאפן אנבאלאנגט זיי האבן באקומען נייע פרישע אויל, אבער זיי זענען געווען זעלבסט חסידישע כהנים, און עכטע אפשר ברסלב איך ווייס וואס, אפשר איך ווייס נישט ווער, זיי זענען געווען פארדווייקט זיי זענען אזוי excited איין נאכט פארן רבונו של עולם, איין נאכט איז נישט גענוג גוט, לאמיר זיך טאנצן און נעמען דעם קריגעלע און מ'וועט אריינגיסן מיט דעם איין אויל. און דער הייליגער ראדאמסקער זאגט אז זיי האבן אזוי געוויינט יענע נאכט און מתפלל געווען אז ס'זאל last ן מער ווי א נאכט, און guess what, קענסט זיך פארשטעלן וואס פאר א תפילה זיי האבן געבעטן דעמאלטס, און זיי האבן אריינגעגאסן דעם אין די מנורה, און אנשטאטס ברענען פאר איין נאכט האט עס געברענט נאו, ס'ברענט נאך יעצט, ס'שיינט נאך יעצט, ס'איז טויזענטער יארן וואס אונז זעמער אדורכגעגאנגען לילות, פינסטערע נעכט און שווערע גלות יארן, אבער. ס'האט געפלאקערט בפרסומי ניסא ביים חלון, אזוי דורכאויס די שפאנישע שווערע גאנג, דורך די איטאליענישע, דורך די רוסישע, דורך די פוילישע, דורך די אונגארישע, און דורך Saudi Arabia, נישט Saudi Arabia, אלדזשיר און מאראקא, און אין בבל און אין מדי און אין פרס, און ווי אונז זעמיר געגאנגען האבן מיר מיטגעשלעפט דעם קריגעלע, און ווי אונז זעמיר געגאנגען האט עס ווייטער געברענט, און ס'ברענט נאך יעצט דא אין אמעריקע, און דו פארסט אריבער די West Side Highway, און דו זעסט אפילו א בלויע לעמפל ערגעץ, איז דא א שיטה וואס דו קענסט אויף דעם זיך סומך זיין, אז זאלסט וויסן אז ס'שיינט נאך אריין דארטן אויכעט. און דו זעסט ביי די corner שטאט מאכן א גרויסע light candle lighting ceremony, האט עס אויך צו טון אז דאס שיינט אריין אין יעדע אידישע הארץ, אפילו ווי ווייט מ'זאל נאר נישט זיין, און זיי האלטן נעבעך שוין נישט קיין אידישקייט צופיל, but די חנוכה, די חנוכה איז נאך happy חנוכה. וואס גייט דא פאר? חנוכה איז א יום טוב וואס איז געשען געווארן סאך שפעטער, but דאס איז אריין אין יעדן אידישע הארץ, און דאס גייט שוין די ספרים הקדושים זאגן, גייט גיין ביזן אור הגנוז, אויפשיינען צוריק, און עס דורכטראגן די גאנצע גלות, ביזן צו ווען אנקומען דעם מיט דעם, ביז משיח און עט אונז צוריק באלייכטן דאס אין בית המקדש און ווייזן וויאזוי עס האט אייביג געשיינט, עס האט אייביג געלאכטן, און ממילא זיי האבן געשטאנען דארטן אין בית אל יעצט האב איך געזאגט די תורה האב איך געטייטשט אריין אין דעם. אויף דעם וואס אין אשת חיל שטייט דארטן פסוק ו' ז' six seven יא? שטייט ותקם בעוד לילה, און ווען ס'איז נאך געווען לילה, ווען ס'איז נאך געווען פינסטער אינמיטן די גלות, וואס שטייט ווייטער ותקם בלילה? ותתן טרף, און גענומען די טרף בפיה לביתה, צו בית קל, ותתן טרף לביתה, וחוק, און די חק, לנערותיה פאר די יונגווארג. און מיט דעם איז מען געגאנגען צו די נעקסטע פסוק, זממה שדה ותקחהו, ווייל ווייל דער איד וואס האט צוזאמגעשטעלט די גאנצע שבת הייסט רבי יואל ווייסבערגער, און ער האט א אויך אזוי ווי אונז האבן מיר חק, האט ער א זאך וואס הייסט כרם, כרם בין תורה לחכמה, וואס האט געבט שיעורים אויף א טיפע אינטעלעקטואלע וועג פון אריינגיין און זען אלע חכמות וואס די גוים האבן שוין געזאגט שטייט שוין אין אונזער תורה, און ער האט און און האב איך געזאגט ותקום זמתו ותקחהו מפרי כפהו נטו כרם, so ס'איז געווען סיי די חוק און סיי די כרם, על כל פנים איז אריינגעגאנגען דארטן אין דעם אין דעם שטארק אין די שיינקייט פון דעם, וועגן דעם ביי די מנורה צינדט מען אן האט מען אינזין וצונו להדליק נר חנוכה פון דעם חלון נאך פון נח ווייל נח איז די אותיות נר חנוכה און חלון איז די אותיות ל' ו' נרות חנוכה וואס מ'האמיר געענדיגט היינט צינדן. היינט האט מען געצינדן דעם זעקס און דרייסיגסטן לעכטל פון חנוכה, און אונז זעמיר שוין גרייט צו נעמען דעם אור און דעם פייער און גלייך אריינגיין צו די שיין וואס וועט פארשיינען פון איין עק וועלט ביזן צווייטן, און זיך זיך זען שוין מיט משיח'ן, מיט די אור הגנוז וואס וועט אונז אויפשיינען און באלייכטן די גאנצע וועלט. אמן כן יהי רצון. יעצט גיימיר לערנען חק לנערותיה. זאגט די הייליגע, היינט איז מאנטאג פרשת ויגש, עס קומט אויס מ ד, קאפיטל מ ד, פסוק כ ד, כד, ויותר יעקב לבדו, טייטשן זיי ארטיקל לבדו אלא לכדו, די קריגל, און לבדו די בדים, די בית הבדים וואס מען האט געקוועטשט די אויל, so אלעס איז מרומז א גאנצע צייט דורכאויס די אלע פסוקים, כ'האב נישט אויסגערעכנט אלעס, but איבעראל ביי די פסוקים זעט מען אנדערע מפרשים וואס זענען allude ן צו דעם idea אז ס'איז געווען קריגלעך אויל דארטן. זאגט די הייליגע פסוק ויהי, יעצט האלט מען יעצט אינמיטן יהודה נעמט צוריק responsibility אין די family, כאטשיג וואס יהודה איז אמאל געווען מלך, אבער אזוי ווי ער איז אנגעקומען דארטן צו די מעשה פון יוסף, האט ער געכאפט אזא מין פליק אראפ, אז די ברידערס האבן געזאגט, I don't know, כ'ווייס נישט אויב מ'קען דיך געהעריג trust ן דא, און איז געווארן אזוי געפאלן אז ס'איז דורכגעפאלן שוין נאכדעם מיט תמר, וואס ער האט געמיינט איז דורכגעפאלן, ער האט נישט געכאפט אז דא ברענגט מען דא ווייטער משיח, אלעס איז געווען זאכן וואס אסאך מאל מענטשן כאפן נישט, מ'פאלט אוועק, מ'כאפט אזעלכע ירידות, און מ'כאפט אפילו נישט אז דאס איז אלעס די רצון השם, חס ושלום מ'דארף נישט לכתחילה גיין זוכן קיין ירידות, אבער א ירידה פאלט זיך, א ירידה מיינט נישט מ'דזשאמפט, א ירידה מיינט מ'פאלט, און אויב מ'פאלט, דער איזשביצער זאגט אז אלעס איז ממש געווען אז טאקע ס'איז דא בחירה, אבער עס איז אלעס באשערט די בחירות, און על כל פנים איז יהודה איז געווען דארט און געהאט דורך זיינע שווערע צייטן דעמאלטס, און דא קומט ער צוריק און ער גייט צוריק ארויף און ער נעמט responsibility פאר די family ווייל never again is now האט ער געזאגט, דאס אז מיין יוסף'ל מיין ברודער יוסף'ל איז אוועקגעגאנגען איז האט ער גענומען responsibility און ער זאגט מיין ברודער בנימין no way Jose. און ער קומט אריין דא און ער בעט זיך צו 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 פרעה צו יוסף, כי כמוך כפרעה האט מען געענדיגט פאריגע נעכטיגע נאכט נעכטיגע חק. ויהי און ס'איז געווען כי ילינו את על עבדך פארציילט ער ווייטער די מעשה, און ער וויל אריינגיין אז יוסף זאל פארשטיין דא פון וואו איך קום דא. ער זאגט איך בין ארויפגעגאנגען צו דיין צו דיין קנעכט אבי מיין טאטע, ונגד לו את דברי אדוני. און מיר האבן פארציילט וואס די מיין האר האט געזאגט דא, זאגט די זאגן די מפרשים אז וויבאלד ער האט געזאגט, יהודה האט געזאגט אפאר מאל עבדך און אדוני, עבדך, ער האט גערופן עבדך יוסף'ס טאטן יעקב, און יוסף האט געשוויגן, ער האט נישט מוחה געווען, מען רופט נישט קיין טאטע קיין קנעכט, און וויבאלד ער האט עס פינף מאל געטון, פינף מאל געזאגט און פינף מאל געהערט און נישט מוחה געווען, האט ער פארלוירן 10 יאר פון זיין לעבן, because מען האט מען האט כיבוד אב איז מען מאריך ימים, און די זעלבע חלילה פארקערט, ממילא האט ער פארלוירן 10, אזוי שטייט אין די מפרשים. אבער ויהי כי עלינו אל עבדך ואבי, ונגד לו, און האט מען אים געזאגט אז דברי אדוני, די רייד פון מיין האר פון דיך. והבה, כד סליקנא לבת עבדך אבא, וחבינה לי ביאת פתגמא ריבוני. פסוק כ"ה. ויאמר אבינו, און דער טאטע האט געזאגט שובו, גיי צוריק, ווייל ס'איז למשל הונגעריג, שברו לנו מעט אוכל, ברענג אונז אביסל עסן. Otherwise, ווען נישט די עסן, וואלט ער שוין נישט גע trust אויף אונז זאל מען אראפגיין נאכאמאל. ער איז געווען, אז עס איז געווען אזוי ווייט, האט מען געלאזט, ער האט זיך געבענקט מורא'דיג שטארק נאך שמעון, אבער די הונגער האט אונז געברענגט אז אונז מוז מען אראפקומען נאכאמאל. אבער, ואמר אבינו, טובי זביני לנו זעיר ובירה. ונאמר פסוק כ"ו, און האט אים געזאגט, לא נוכל לרדת, אונז קען מען נישט אראפגיין, אם יש אחינו הקטן איתנו, unless אויב אונז האמיר קליינע ברידערס מיט אונז, און נאר דעמאלטס, וירדנו קען מען אונז אראפנידערן, כי לא נוכל לראות פני האיש, ווייל אונז קען מען זיך נישט באווייזן פאר דעם מאן, ואחינו הקטן איננו איתנו, און אונזער קליינע ברודער איז נישט מיט אונז. ואמרנו לא נחית למחת אם אית אחינו זעירא עמנו ונחית, הרי לא נחית למחזה אפי גברא, ואחינו זעירא ליתוהי עמנו. פסוק כ"ז, ויאמר עבדך אבי אלינו, און דיין קנעכט, מיין טאטע האט אונז געזאגט, אתם ידעתם, עטס ווייסט זיך, כי שניים ילדו לי אשתו, אז אשתי, מיין ווייב רחל, פאר וועם איך האב אלע ווייבער חתונה געהאט מיט, איז געווען נאר וועגן רחל. און זי האט געהאט צוויי קינדער. ואמר עבדך אבא לנו, אתם ידעתן הרי תרין ילדת לי איצי. יעצט קען מען פארשטעלן וויאזוי יוסף שפירט זיך בשעת ווען ער הערט דאס צו, ער הערט ווי יהודה, זיין גרויסער ברודער וואס האט געזאגט דארטן די לעצטע מאל ווען ער האט געהערט האט ער גערעדט אנדערע מיני ווערטער, שטייט דא און פארציילט אים basically ווי וואסערע tragedy ס'איז געווען אז ער איז געווען פארלוירן. לאמיר אריינגיין יעצט אין נביא. דער נביא יחזקאל ווייטער, לאמיר continue ען, יחזקאל וואס איז געווען א כהן, אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט, וואס איז דורכגעגאנגען סיי דורך דעם ווען ער האט געלעבט אין די אין די צייטן פון בית המקדש און סיי אין חורבן, און אין טאקע אין די גלות, אין די פינסטערע גלות, דארטן האט ער באקומען די שטערקסטע נביאות און די most vivid visions וואס אפילו אין די גמרא שטייט אז מען זאל עס נישט דרש'נען, מען זאל נישט לערנען, מען זאל נישט רעדן, ווייל קיינער פארשטייט דאס נישט וואס דאס איז, די מעשה מרכבה. אבער דא באקומט ער א נביאה אז ער זאל האלטן די צוויי שטעקענעס צוזאמען, ער זאל ארויפשרייבן אויף דעם שטעקן און ארויפשרייבן אויף דעם שטעקן, ודבר אליהם, זאלן פרעגן וואס גייט פאר, ווייל פסוק קאפיטל ל"ז פסוק כ"א, וידבר אליהם, זאלסט רעדן צו זיי, כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, הנה אני לוקח את בני ישראל, איך וועל ארויסנעמען די קינדער מבין הגוים פון צווישן די גוים אשר הלכו שם וואס עס גייט דארטן, יעצט עטס פארשטייטס אז עס גייט יעצט צווישן גוים, עטס וואוינט דארטן אין בבל, עטס וואוינטס אין מדי, עס איז נאכנישט over, עטס וועט נאך זיין צווישן גוים אסאך אסאך, עס וועט נאך זיין אין בעדפארד סטייוועסאנט, עטס נאך זיין אין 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 קרעיווען וואק אין סטעמפארד היל, עטס וועט נאך זיין אין אין בעלגעליי שטראסע, און עטס נאך זיין אויף אויף יאקאב יאקאב אין שפירלונגל גאסע אין אין וויען אויף טעמפל גאסע, עטס וועט נאך זיין אויף די אלע פלעצער, און עטס וועט זיך מאכן אידישע געגנטער דארטן צווישן די גוים, און עטס וועט מיינען אז עטס זענט געווארן comfortable דארטן, וויל איך ענק זאגן אז guess what, וקבצתי אותם מסביב, און כ'וועל ענק צאמזאמלען פון איבעראל פון ארום און ארום, והבאתי אותם, און איך וועל זיי ברענגען אל אדמתם צו זייער לאנד וואו זיי belong ען, ועשיתי אותם, און איך וועל זיי מאכן צוריק לגוי אחד פאר איין one nation under God, פאר איין פאלק, דאס טייטש דעמאלטס איז געווען צוטיילט די פאלק פאר מלכי ישראל און פאר מלכי יהודה, און ס'איז שוין געווען established אזוי, דער מלך און פאריער, איך מיין קיצור ס'איז געווען צוטיילט אויף, האט זיך שוין געווען אזוי established, האט ער געזאגט ניין at the end of day ס'וועט זיין נישט דער רבי יענער רבי דער רבי אלעס זאל זיין צדיקים, אבער ס'זאל זיין איין פאלק איין גאט, לגוי אחד בארץ בהרי ישראל ווי אין די בערג פון ארץ ישראל, און מלך אחד יהיה לכולם, למלך, ס'וועט זיין נאר איין קעניג וואס וועט קעניגן פאר ענק אלע, ולא יהיה עוד לשני גוים, ס'וועט שוין נישט זיין צוויי פעלקער, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות עוד, און ס'וועט זיך שוין מער נישט צוטיילן אויף צוויי ממלכות, אלע וועלן זיין united as one. האב איך אמאל געזען אז דאס וואס מ'זאגט די יוסף און יהודה, אז יוסף represent ן היינט מער די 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 אידישע קינדער וואס זענען אזוי מיט די. זענען מער אויף די לינקע זייט אראפ, און יהודה איז מער די אידישע פרומע חניאקישע, אבער עס וועט קומען די צייט ווען זיי ביידע אלע זעהן איינזעהן אז זיי זענען אלע עם ישראל, כולנו בני איש אחד נחנו, און יעדער וועט זיך לערנען פונעם צווייטן אז נאר צו זעהן די גוטס פון איינעם דעם צווייטן, און מען וועט זיך אויסלערנען טאקע אז אלע אידן וואס וועלן ווייט זיין פון אידישקייט וועלן ווערן מער און מער ערליכער און פרומער, און אפילו די פרומע אידן וואס וואס זיי קענען ווערן בעסער אין אנדערע זאכן, וועלן זיי אויך ווערן בעסער אין אנדערע זאכן, מיט האלטן די טיר אפן פאר יענעם, חס ושלום, יעדער האלט אפן די טיר פאר יענעם, כ'מיין צו זאגן אז ס'וועט זיין, ס'וועט זיין א געהעריגע אחדות און א איין איין פאלק און יעדער וועט זיין שטאלץ צו רופן דעם אנדערן מיין ברודער. און ס'וועט אנקומען דא, ולא יטמאו עוד בגילוליהם ובשקוציהם, מ'וועט שוין נישט מטמא זיין, ס'וועט נישט זיין טמא מער מיט די אלע מיט די אלע זאכן, די אפגעטער און די אלע, ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס זענען אפגעטער, ליידער ס'איז דא די די מענטשן וואס זענען פארקויפט אויף א מענטש און ס'גייט שוין זיין בבחינה פון א אפגאט, חלילה וחס, אזוי ווי מ'זעט איז געווען דורכאויס די יארן אזעלכע מיני cults אזוי ווי וואס מ'פארגעסט פונעם אייבערשטן און מ'קוקט נאר ארויף אויף איין מענטש, דאס אלעס וועט אוועקגיין מיט אלע ווייל מ'האט געזען מיט אזא מין התגלות דעם אייבערשטן, ובכל פשעיהם און פון אלע זינד וואס האבן געטון, והושעתי אותם, זאלסט נישט מורא האבן אפילו ס'וועט זיין שווער, איך וועל זיי העלפן, מכל מושבותיהם אשר חטאו בהם, פון אלע זייערע באוואוינונגען וואו זיי האבן געזינדיגט דארט אין זיי, וטהרתי אותם, איך וועל זיי purify ען, איך וועל זיי רייניגן, והיו לי לעם, זיי וועלן זיין עם ישראל, זיי וועלן זיין די עם השם, ואני אהיה להם לאלקים, און דער אייבערשטער וועט זיין, איך וועל זיין פאר זיי פאר א גאט, ועבדי דוד מלך עליהם, און מיין קנעכט דוד וועט זיין קנעכט, וועט זיין קעניג אויף זיי. איז דא וואס זאגן אז עס מיינט צו זאגן literally דוד מלך ישראל חי וקיים, און איז דא וואס זאגן אז עס מיינט צו זאגן פון דוד'ס משפחה, פון משיח בן דוד ווי מען זאגט. אבער דוד איז זיין מלך עליהם, ורועה אחד יהיה לכולם, ס'זאל זיין איין פאסטוכער, איין shepherd, ובמשפטי ילכו, און אין מיינע משפטים, אין מיינע וועגן, אין מיינע משפטים וועלן זיי גיין, וחוקותי, און מיינע חוקים, מיינע חקים, מיינע מיינע געזעצן, ישמורו וועלן זיי היטן, ועשו אותם, זיי זאלן עס נישט נאר היטן, זיי זאלן עס actually physically טון, אסאך מאל זאגט מען איינעם, יא, ער איז, ער קען זייער גוט די הלכות, אבער למעשה, דא וועט מען זען סיי he walks the walk, and he talks the talk, and he חקס the חק. so גייען מיר יעצט אריין אין כתובים, משלי, קאפיטל י, פסוק י א, מקור חיים פי צדיק, די מויל פון א צדיק איז א קוואל פון לעבן, דאס איז חוץ פון דעם וואס מען ווייסט אז מען גייט צו א צדיק ווערט מען געהאלפן און ער קען געבן ברכות אז מען זאל לעבן, אבער וואס מיינט דא אין די משלי איז, וואס איז מקור חיים, כי הם חיינו ואורך ימינו, די תורה איז אונזער לעבן, און אז א צדיק וואס לערנט פאר תורה און א צדיק וואס געבט איבער תורה פאר יעדן איינעם, וואס געבט ער פאר אים? ער געבט אים life, מקור חיים פי צדיק, ופי רשעים יכסה חמס, און אין די מויל פון די רשעים רעדט אזעלכע פאלשקייטן אז וואס געשענט איז אז ס'קומט ארויס פון דעם אזעלכע מחלוקת און אזעלכע און אזעלכע רויב, אז ס'בארויבט איינעם דעם צווייטן, אז א מענטש waste זיין צייט, אזוי ווי איינער האט מיך געשיקט א דאס, אז ער פלעגט waste ן אזויפיל צייט אויף hotlines און אויף podcasts, אז ער האט אנגעהויבן צו הערן דאס, און ער פילט שוין, פאר די ערשטע מאל פילט ער וויאזוי אז ער לעבט יעדן טאג, און ער זאגט מיך אז ער האט געפילט אז אלע יארן וואס ער איז געווען דעמאלטס האט ער איז האט ער איז ער געווארן א באגאזלט די צייט, די צייט וואס ער וואלט געקענט קונה זיין אזויפיל beautiful תורה, איז ער באגאזלט געווארן מיט שטותים וואס האט נישט קיין שום האפט אין זיין מח, ס'איז נישט געבליבן ביי אים גארנישט חוץ פון אביסל hate פאר יענע commentator און יענע דאס, און און nervousness און upsetness, וויאזוי אונז קוקט מיר אויס און וואס טוט זיך דא, instead of קוקן און זען פון אונזער איר אלטע הערליכע תורה וואס לעבט מיט אונז און קלאפט אין אונזער heartbeat אין אונזערע veins אונזער בלוט. שנאה תעורר מדנים. שנאה מעורר, ווען ס'איז דא פיינטשאפט, וואס געשענט איז אז ס'וועקט אויף קריגערייען. און ס'איז simple, א מענטש קריגט זיך נישט מיט איינעם וועם ער האט ליב. א מענטש קריגט זיך מיט איינעם ווייל ער האט אים פיינט. so וואס געשענט איז ווען ס'איז דא, ווען create hate, create עס fighting. ועל כל פשעים תכסה אהבה. און אלע זינד פארדעקט די ליבשאפט, ווייל א מענטש האט איינעם ליב, דעמאלטס אפילו יענער געטון עפעס א דאס, קום איך האב דיך אזוי ליב אז איך וועל גיין, I'll go past this, איך וועל דיך פארשטיין, איינער גיבט א זעץ אין רוקן, דאס איז א באקאנטע משל פון, כ'ווייס שוין ווי, פון שינאווער רב אדער פון ערגעץ זאגט מען עס נאך, צאנזער רב, אז איינער, מען הערט, ער פילט איינער גיבט אים א זעץ אין רוקן, א קלאפ, איז נארמאל, די nature איז, וואס? גרייט צום קאמף, גרייט געבן א punch צוריק, פאקווא, אדער קרב מגע, יו, ער דרייט זיך אויס, זיין בעסטע חבר האט שוין נישט געזען א לאנגע צייט, גייט wow דו ביסט עס? wow שכוח! ער געט אים א hug, ער פרייט זיך אזוי שטארק פאר דעם זעץ, און אזוי אויך אונז אסאך מאל אונז. ביי זיין זוהן'ס לוויה האט ער עס געזאגט? ביי ר' מאיר נתן די יונגסטע זוהן? אה ס'איז געווען ערב שבת געווען בשמחה, זאגט ער וויאזוי וויאזוי קענסטו זיין בשמחה? האט ער געזאגט ווייל איך האב געכאפט א געפערליכע זעץ, אבער איך האב מיך אויסגעדרייט איך האב געזען ווער האט געגעבן די זעץ, האב איך מיך אזוי געפרייט, יעצט האבן די hands of השם, אזוי ווי די מעשה וואס איך האב שוין פארציילט אמאל, אז דער אייבערשטער, איך האב אמאל געהערט די מעשה פון די hands of השם? עס האט מיך געזאגט א איד פון רוסלאנד, ס'איז דורכגעגאנגען געפערליכע רדיפות פון די government, אויף billions און billions of euros, וואס ער האט געדילט מיט, אויף אונז גערעדט, און און ס'האט זיך געטון, און ממש ער האט דורכגעגאנגען anxiety און fear, קענסט זיך פארשטעלן, ס'איז נישט American government, און ביז עס איז געקומען איינמאל ער איז געווארן נתקרב צו אידישקייט, און ער באקומען, זאגט ער, מיין גרעסטע מתנה וואס איך האב באקומען איז שבת, ווייל איך בין אנגעוואר געווארן אז בא שבת בא מנוחה, און עס קומט שבת האב איך נישט קיין שום דאגות, פרעג איך אים וויאזוי טוסטו עס? זאגט ער very simple, every ערב שבת I go I take shower, און when I take shower, I take big black garbage bag, און I put in all my trouble, און I make big tie, און I say השם, you give me שבת, no pressure, no problem, you take all my problems. און מילא שבת האב איך אזא רו, איך בין enjoy, איך האב נישט קיין שום סטרעס. זאג איך אים, דאס איז הערליך שיין, וואס טוסטו מוצאי שבת? זאגט ער מיר, מוצאי שבת I get it back, but do you know who I get it from? From the hands of השם. ס'קומט פון די אייבערשטער'ס האנט, און ס'איז שוין ווייטער נישט קיין trouble, יעצט שלעפ איך ביז דינסטאג. so די אייבערשטער זאל העלפן טאקע, זאל מען אייביג זען טאקע אז דעם קלאפ קומט פונעם אייבערשטן, במילא כל פשעים תכסה אהבה. י ג, בשפתי נבון תמצא חכמה, אין די ליפן פון איינער וואס פארשטייט, מבין דבר מתוך דבר, געפינט זיך חכמה, וואס מיינט צו זאגן אז ער פארשטייט אויפן ווינק ווי מען זאגט, זאגט אים אויף איין ווארט עפעס, דארפסטו אים נישט צופיל מסביר זיין, די זיבעטע מאל פארשטייט ער אויפן ווינק, ווי מען זאגט, ער דארף פארשטיין, במילא איז ער א נבון, דעם תמצא חכמה, ושבט לגב חסר לב, און א שבט א שטעקן, איינער וואס פעלט חכמה און ער פארשטייט נישט, ער דארף האבן די, ער דארף האבן דעם שטעקן. חכמים יצפנו דעת, די חכמים באהאלטן די וויסנשאפט אין הארצן, יצפנו זיי באהאלטן עס, און זיי וואטשן דערויף, ופי אויל מחיתה קרובה, און צום מויל פון נאר איז א בראך נאנט, נעבעך, he puts his feet in his mouth, און ער הרג'ט זיך אליינס און שיסט זיך אליינס. זאגט די הייליגע משנה, מסכת שבת, פרק י א, מען גייט יעצט רעדן ווייטער וועגן די ענין פון הוצאה. אין הוצאה איז דא פיר רשויות, וואס אונז ווייסן מיר, רשות היחיד, רשות הרבים, א כרמלית, און א מקום פטור. א כרמלית, זאגט די גמרא, אז ס'איז א language combination פון כארמלית, אזוי ווי אלמנה וואס איז נישט קיין בתולה און נישט קיין חתונה געהאטע, די somewhere in between, אדער א כרמלית איז אנדערע פשטים איז דא אויף דעם, וואס basically ס'איז נישט קיין רשות היחיד, ס'איז נישט קיין רשות הרבים, ס'איז עפעס ווי, ס'איז איינער וואס איז א קווי, א ספק חי, א ספק בהמה, וואס? א duty free? וואס הייסט? נישט אהין נישט אהער. ס'איז נישט טייער, ס'איז נישט ביליג. Okay. מסכים, כרמלית. Alright. זאגט די הייליגע משנה, יעצט וואס געשענט איז אזוי, טאמער איינער ווארפט פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אדער פון רשות הרבים, ער האט עס נישט געטראגן, ער האט עס געווארפן. So וואס געשענט? ס'גייט אדורך די לופטן, די לופט האט עפעס אזוי, וואס געשענט טאמער אינמיטן די לופטן, בלופ, ס'כאפט זיך, for whatever reason ס'האט זיך געכאפט, למשל א פייגל כאפט עס, אדער למשל אנדערע מיני אופנים, און מ'איז דורכגיין דא, so מ'איז דורכגיין נישט אזוי שטארק ווי איהן, ווייל ס'איז דא, וויפיל משניות איז דא היינט? היינט איז דא, נישט קיין שלעכטע, יא, נישט שווער, זעקס משניות, okay, לאמיר אריינגיין דערין. הזורק מרשות היחיד לרשות הרבים, איינער ווארפט שבת א זאך, אדער מרשות אדער פון רשות היחיד לרשות הרבים, אדער מרשות הרבים לרשות היחיד, חייב איז ער חייב, אבער אויב מרשות היחיד לרשות היחיד, איז רשות הרבים באמצע אינמיטן געווען, אז א רשות הרבים ווען איינער קומט פון בארא פארק קיין מאנסי פארט ער דורך ניו דזשערסי אינמיטן, יא אפילו ער פארט פון איין פלאץ צום צווייטן דעם זעלבן פלאץ, אבער ער איז דורך פון אינמיטן די רשות הרבים, איז יא, רבי עקיבא איז מחייב וחכמים פוטרים. פארוואס? וועגן זיי, די מחלוקת וועגן קליטה הייסט אזוי ווי הנחה צו נישט, ווייל די גאנצע process ארבעט א עקירה, מען הייבט אויף, דאס איז די process, און הנחה ווען ס'גייט אראפ, און דאס איז די טראגן. So אויב זאג איך אז קליטה, ס'איז דא קליטה, ווען ס'קען זיין אין די לופטן זאל זיין א הנחה, אויב ס'הייסט נישט קיין הנחה, דעמאלטס האט מען נישט עובר געווען בכלל קיין עבירה. משנה בית, כיצד? וויאזוי קומט אז רשות היחיד און רשות הרבים וואס הייסט לויפט אינדערמיטן ווען ס'איז נישט קיין מלאכה און ווען איז יא מלאכה? שתי גזוזטראות, גזוזטראות איז אזעלכע balconies אדער porches זו כנגד זו, איינס קעגן די צווייטן, אין וויליאמסבורג איז עס זייער אפט מען קען דאס זען, אדער אין ארץ ישראל איז דא אסאך פלעצער ווי מען קען טרעפן איין porch די אנדערע porch, מען קען זיך בארגן א ציל איינעם דעם צווייטן גאנץ גרינג, אדער לייגט מען אזא line פון די וועש פון אמאל און מען שיקט אריבער דארטן אזא איך בארג מיך צוריק, איך בארג דיר צוריק, לוה אני ולא משנה דא, אלעס אויבן. שגץ ישראל כנגד כנגד זיבן שית רבים, און משה וזורק, דער וואס שיקט, ווארפט אריבער, שטרעקט ארויס אדער ווארפט אריבער מזו לזו, פטור איז ער פטור. שטייען אבער ביידע באלקענעס זענען געווען בדיוטא אחת אין איין זייט פון די גאס, איינס פון די אנדערע לענג אזוי, נישט across די street, המושיט, דער וואס שיקט ארויס איז חייב, והזורק, און איינער וואס ווארפט איז פטור. וואס איז די חילוק צווישן מושיט און זורק? זורק איז אז וואס? שוואס? שכך היתה עבודת הלויים, ווייל דא גייט מען צוריק צו די source. פארוואס זענען די אלע ל"ט מלאכות אסור? ווייל דאס גייט מען צוריק צו די עבודת המשכן. so במילא קוקט מען וויאזוי איז געווען די original דאס, שתי, יא, אזוי איז געווען די ארבעט פון די לוויים אין מדבר ווען מען האט געטראגן די ברעטער פון משכן. שתי עגלות, ס'איז געווען דארטן צוויי וועגענער זו אחר זו, איינס נאכן אנדערן, ברשות הרבים, מושיטין הקרשים, די לוויים האבן אריבערגעלייגט די ברעטער פון די משכן מזו לזו, פון די וואגן צו די אנדערע וואגן, אבל לא זורקין, געווארפן האט מען נישט. חוליית הבור, די זאמד וואס ארום די גריב, ווען מען גראבט א גריב לייגט מען די זאמד ארום דעם גריב, והסלע אדער א שטיין, שגבוהן עשרה, וואס איז הויך 10 טפחים, ורחבן ארבעה, און די ברייט איז 4 טפחים, הנוטל מהן, אויב א מענטש נעמט אראפ פון דארטן והנותן על גבו אדער לייגט ארויף אויף דעם, חייב זה חייב. פחות מכאן, אויב ס'איז ווייניג פון 10 טפחים אדער שמעלער ווי 4 טפחים, פטור איז ער פטור. משנה ג', הזורק איינער ווארפט בארבע אמות בכותל, נו! וואס הייסט בכותל? ער ווארפט אויף א כותל, וויאזוי ווארפט מען אויף א כותל? פארציילט מען אז אין ישיבה אין די אין די יארן פלעגט מען וויסן די בחורים ווען זיי האבן געוואשן laundry וויאזוי האבן זיי געוואוסט צו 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 טוישן העמד צו נישט? מען האט געמאכט א sniff test, יא, און טאמער מען קען אטעמען נאך האט מען עס אנגעטון נאכאמאל, אבער די זאקן, זאקן האט קיינער נישט געוואגט צו שמעקן, so וואס האט מען געטון? מען האט עס געווארפן אויפן דאך, אויב ס'איז אראפגעקומען צוריק האט מען עס נאך אלץ געקענט נוצן, אויב ס'איז געבליבן שטעקן דארטן האט מען עס געמוזט וואשן, רחמנא לצלן, okay. so דא זעט מען אז מ'האט געווארפן עפעס אויפן וואנט, ער רופט אן א משל פון א נאסע פאג, יא? דאס יא? וויאזוי? יא בכותל, א פעטע א דבילה שמינה, למעלה מעשרה טפחים איז כזורק באויר, אזוי ווי געווארפן אין די לופטן, אויב ס'איז למטה מעשרה טפחים, אויב ס'איז אונטער פון 10 טפחים כזורק בארץ, אזוי ווי ס'איז געווארפן געווארן אויף די ערד, מ'איז חייב. הזורק בארץ, איינער ווארפט אין די ערד און שרייבן ארבע אמות, פיר איילן, חייב זה חייב. זרק לתוך ארבע אמות, ונתגלגל חוץ לארבע אמות, פטור. חוץ לארבע אמות, אויב איז געווארפן, ער האט געוואלט צופאלן אויסער די פיר איילן, ונתגלגל, עס האט זיך אריינגעקוילערט אזוי לתוך ארבע אמות, צוריק אריין אין די ארבע אמות, זאג איך נישט אז מען קוקט נאר אויף די last destination, נאר חייב, ווייל עס איז אדורכגעגאנגען די גאנצע בקיאות. משנה ד'. הזורק, איינער ווארפט א זאך בים. ארבע אמות, פטור, פארוואס א ים האט א הלכה פון א כרמלית, ס'איז נישט קיין רשות הרבים. אם היה רקק מים, אויב ס'איז געווען אזא, אזא, ווי הייסט עס, א פאדל, א ערנסטע פאדל, רשות הרבים מהלכת בו, און דער עולם גייט דערין, מען וואקט מיט גרויסע boots אריבער, חייב, איז חייב, וכמה הוא רקק מים, וויפיל איז א, מארגן וועסטו מיך רופן אז די Hudson River איז א, ניין, excuse me, ניין, וואס הייסט רשות הרבים? פחות מעשרה טפחים. אויב די די פאדל איז ווייניגער ווי 10 טפחים, קען מען נאך דארטן גייען, שפאצירן, אריבערגיין, פלאטשקענען אין דעם, הייסט עס נאך רשות הרבים. רקק מים רשות הרבים מהלכת בו, א רשות אין די מהלכת גייט, אין די רשות הרבים גייט אין דעם, הזורק בתוכו, ארבע אמות, איינער ווארפט אריין אין דעם פיר איילן, חייב איז ער חייב. משנה ה', הזורק מן הים ליבשה, איינער ווארפט א זאך פון די ים ארויף אויף די יבשה. און מן היבשה לים, אדער פון די יבשה אריין אין די ים, און מן הים לספינה, ער ווארפט אריין אין א שיף, אדער מן הספינה לים, און מן הספינה לחברתה, פון איין שיף צום אנדערן שיף, פטור איז ער פטור, ווייל די ים איז א כרמלית און די יבשה איז רשות הרבים, און די שיף איז רשות היחיד. ממילא א גאנצע צייט זעסטו פון ווי די origin און די destination איז. ספינות קשורות זו בזו, אויב עס איז געווען שיפן זענען צוגעבינדן איינעם צום אנדערן, מטלטלין מזו לזו מעג מען אריבערטראגן פון איינע צו אנדערע זאכן, אם אינן קשורין, אויב זיי זענען נישט צוגעבינדן, אף על פי שמוקפות, כאטש זיי זענען נאנט איינער צום צווייטן, אין מטלטלין מזו לזו, טאר מען נישט אריבערטראגן פון איינע צו די אנדערע. משנה ו', הזורק, איינער ווארפט א זאך אין שבת בשוגג, און ער האט נישט געדענקט אז ס'איז שבת, ונזכר, ער האט זיך דערמאנט אז ס'איז שבת. אדער האט זיך דערמאנט אז מ'טאר נישט ווארפן, לאחר שיצא מידו, נאך איינמאל ס'איז ארויסגעגאנגען, oops! ווען ער זאגט oops, האט ער געזאגט oops, שוין געווען די זמן. קלטה אחר, אדער ער האט זיך נישט דערמאנט, נאר וואס איז געשען, א מענטש זעט ס'פליט עפעס, בלופ, ער כאפט עס, אדער קלטה כלב, די הונט גייט וואף, ער כאפט דעם דעם די באל, או שנשרפה, אדער די זאך איז איז אריין אין עפעס א פייער פארברענט געווארן, פטור איז ער פטור. וזרק אויב ער געווארפן א שטיין בשוגג לעשות חבורה, ער האט בשוגג צו מאכן א וואונד, בין באדם סיי אין א מענטש בין בהמה סיי אין א בהמה, ונזכר און האט זיך דערמאנט עד שלא נעשה חבורה, האט זיך דערמאנט נאך פאר די וואונד איז געמאכט געווארן, פטור איז ער פטור. ווייל מאכן א חבורה הייסט א מלאכה אין שבת. אויך דא איז מען פטור פאר די ווארפן ווייל ס'דארף זיין א שוגג ביים אנהייב און ביים סוף, אזוי ווי די משנה גייט יעצט זאגן, זה הכלל, כל חייבי חטאת, אלע וואס זענען מחיוב צו ברענגען א קרבן חטאת, אין חייבים זענען נישט מחיוב עד שתהא תחילתן וסופן שגגה, די beginning און די end מוז זיין בשוגג, אויב ס'איז געווען תחילתן שגגה וסופן זדון, אדער תחילתן זדון וסופן שגגה, פטורין זענען זיי פטור עד שתהא תחילתן וסופן שגגה, ס'דארף זיין פון די beginning to די end דארף זיין בשוגג. זאגט די הייליגע גמרא, שבת קי"ד עמוד א', אמר רב אחא בר אבא אמר רבי יוחנן, האט רב אחא בר אבא געזאגט נאך פון רבי יוחנן, מנין לשינוי בגדים מן התורה? פון ווי ווייס איך אז קומט שבת דארף מען זיך אנטון א שטריימל בעקיטשע? דא איז די source, דא איז די source. דו זעסט היינט די אמעריקאנער וואס זיי טוען זיך אן א suit לכבוד שבת, און זיי האבן געהאט א suit נעכטן אויכעט, ס'איז okay, אפשר זיי זענען טאקע מקיים אז ס'איז א שינוי בגדים, אבער מ'זעט עס נישט. דו זעסט א איד, נישט קיין חילוק ווי אפגעוועשט די שטריימל ער טוט זיך אן, ווייסט מען ס'איז אנגעטון שבת'דיגע בגדים. so דאס מיין איך די source בכלל מיט אנטון מיט אנטון שטריימל מיט די אלע זאכן, עס זאל זיין ניכר אז דאס איז א שבת'דיגע בגד און דאס איז א וואכענדיגע בגד. so פון ווי איז די source אז מ'דארף טוישן די קליידער לכבוד שבת? אונז ווייסט מען די source איז והדלקתי והוצאתי מטתי והחלפתי לכבוד פון א ניגון קומט עס. נא אבער דאס איז א לעצטיגע תפילה. דאס איז די גמרא אינעווייניג וואס שטייט אזוי שטייט שנאמר און דאס דארט וואס שטייט אין די פסוק איז רעדט מען תרומת הדשן. און פשט איז בגדיו וועט אויסטון זיינע קליידער מיט וואס ער האט געטון דארטן זיינע עבודה. ולבש בגדים אחרים און האט אנגעטון א פרישע נייע קליידער. because די chef inside אין די kitchen מאכט delicious עסן, ער שטעלט צו די עסן beautiful, און זיין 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 apron, זיין שירצל, קען ווערן שמוציג און אלעס, אבער ער איז נישט focused אויף זיין קליידער, ער focused יעצט אז די עבודה, אז די עסן זאל ווערן געמאכט ווערן שיין. יעצט ווען ער וויל ברענגען די עסן, אפילו עס איז די בעסטע עסן, אבער קומט אריין מיט שמוציגע apron און ער געט עס פאר דיך, נעמט עס אוועק די גאנצע זאך. seriously? אזוי גייסטו מיך קומען? איך זעה דארט ס'איז ketchup און איך זעה ווי ס'גיסט זיך דארט pasta sauce מיט אלע זאכן, דאס געסטו מיר? אפילו די עסן איז די בעסטע עסן, אבער די לבושים דארפן זיין שיין. so זאגט ער, ותנא דבי רבי ישמעאל, רבי מאיר שמואל לערנט אזוי, לימדך תורה, דרך ארץ, בגדים שבישל בהם קדירה לרבו, און די בגדים וואס מ'האט געקאכט פאר זיי, פארן האר, אין דעם טאפ, אל ימזוג בהן כוס לרבו, נישט מיט די קליידער זאלסטו אנגיסן דעם כוס פארן האר, נאר קום שיין אנגעטון, דו באמערקסט טאקע, די וואס קומען אנגעטון שיין מיט א suit, לייגן אזא napkin אויף די shoulder אזוי, אויף די elbow, און זיך גיסן אזוי, פיכלי פתי, שטראנטראנטרע, זיי געבן אביסל א וויין אזוי, אז ס'איז נישט דער וואס האט געקוועטשט די וויין מיט די מיט די שיוול, קומט אריין דא מיט די, ניין, מ'געבט עס איבער, מ'דארף ווערן delivered, presentation איז זייער important. אמר רבי חייא בר אבא, האט רבי חייא בר אבא געזאגט אמר רבי יוחנן, גנאי לתלמיד חכם שיצא בנעלים המטולאים לשוק, ס'איז א גנאי פאר א תלמיד חכם זאל ארויסגיין מיט שיך וואס איז געלאטעט, וואס הייסט געלאטעטע? ס'איז דא אזוי אז מ'לייגט, היינט איז שוין נישטא, היינט איינער האט עפעס א פיצי לאך אין די שיך, קויפט ער א נייע שיך, אין מיינע צייטן פלעגט מען גיין צום שוסטער, מ'האט געלייגט די ערשטע זאך ווען מ'האט געקויפט שיך, ארויפגעלייגט tabs, ס'איז געווען וואס האבן געלייגט די metal tabs, וואס איז זיך האלטן לענגער, אבער זיי פלעגט מען שוין טשעפענען נעבעך, מ'האט געבוליט זייער קינדער. און נאכדעם געווען די plastic tabs, מער cool. פארוואס? ווייל די plastic tabs, נאך 4 וואכן איז עס אויסגעריבן און געגאנגען צוריק, מ'האט געלייגט נייע tabs, און נאכדעם איז געווען. פארוואס? ס'האט געמאכט noise, ס'איז געגאנגען ח ח ח. יא, פרעג נישט אויף אמאל א קשיא, נישט געהאט נישט געהאט וואס צו טון יענע אמאליגע צייטן, מ'האט געזען איינעם גייט מיט ח ח האט מען אים געמאכט חוזק פון אים. און ס'איז געווען plastic דאס, און ס'איז געווען לאטעס, אז למשל האט מען געמאכט עפעס א לאך איז געשען, give me, mister, mister יאקאבאוו, mister דאס, דאס, א רוסישע שוסטער איז ארויפגעגאנגען, ער האט געלייגט א נייע דאס, ס'איז געווען די פיסעלעך, די מויל פון די שיך, מ'האט זיך ארומגעדרייט אזוי, מ'האט נעבעך זיך ארומגעדרייט א גוטע וואך צוויי ווילאנג די מאמע טאטע האבן זיך געקענט afford ן צו fix ן, ווייל ס'קאסט א גוטע 3 דאלער דאס, און מ'האט געשמירט, מ'האט געהאקט, מ'האט געקלאפט, מ'האט געלייגט א לאטע. יעצט וואס געשענט טאמער דאס האט אויך געשען א לאך? קום הער, mister, ווילסט צאלן דריי פיר דאלער, נעמט מען אראפ דאס מ'לייגט א נייע, אדער פאר 2 דאלער און 20 סענט לייגט מען א פרישע אויף דעם, so די ארעמערע, ווי ארעם איז געווען, אלץ מער געלאטעוועט איז עס געווען. so זאגט ער אז ס'איז א בזיון פאר א תלמיד חכם זיך ארומדרייען מיט א געלאטעטע שיך. והא רבי אבא בר חנינא נפק, זעהסט דאך אבער רבי אבא בר חנינא איז יא ארויסגעגאנגען, אמר רבי אחא בריה דרב נחמן, בטלואה אגב בטלואה, דא רעדט מען פון איין לאטע אויף די צווייטע לאטע, נישט א plain לאטע איז איין זאך, אבער א double לאטע דאס שוין נישט. ואמר רבי חייא בר אבא, האט רבי חייא בר אבא געזאגט אמר רבי יוחנן נאך פון רבי יוחנן, כל תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו, יעדער תלמיד חכם וואס עס געפינט זיך אויף אים א פלעק, חייב מיתה. wow. שנאמר כל משנאי אוהבי מוות, אל תקרא משנאי אלא משניאי. רבינא אמר, רבד איתמר, מען מיינט א special פלעק, דאס איז א. א פלעק וואס איז א וואס איז א וואס איז נישט קיין ס'פאסט נישט בכלל פאר תלמיד חכם. ולא פליגי, און מען קריגט זיך נישט הא בגלימא, דאס וואס רבי חייא בר אבא געזאגט וועגן א פלעק פון פעטנס אדער פון דאס, דאס דאס פון א דאס רעדט מען פון וואס רבי חייא בר אבא געזאגט, הא בבישא, דאס וואס רב הונא געזאגט, דארף זיך נישט געפינען אויף די די וועש פון אונטן פון איבעראל אז ס'זאל נישט זיין ס'זאל נישט ס'פאסט נישט פאר תלמיד חכם. ואמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, איזהו תלמיד חכם שממנה אותו פרנס על ציבור, ווער איז א תלמיד חכם, ווער הייסט א תלמיד חכם וואס איז ראוי אז מ'זאל אים מאכן א רב פון א קהילה, זה ששואלין אותו דבר הלכה בכל מקום ואומר, קענסט אים פרעגן א שאלה אין any סוגיא און question אין שס און ער האט דיך גלייך קענען ענטפערן, ואפילו במסכת כלה, כאטשיג במסכת כלה, ס'איז עפעס א ברייתא וואס עס שטייט אז שטייט אז א כלה אן די ברכות איז אסור פון מאן, ס'איז א פיצי מסכתא, און usually מענטשן מאכן נישט קיין קיין היינט יא, אבער ביי די ניין טעג מיין איך מאכן זיי יא מסוימ'ס אויף דעם, וואס דא רעדט מען נישט אין די ניין טעג. ואמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט, איזהו תלמיד חכם שבני עירו מצווין לעשות לו מלאכתו, ווער הייסט א תלמיד חכם וואס די שטאט'ס מענטשן זענען מחויב צו מאכן זיין ארבעט, אזוי ווי שטייט אין יומא אז מ'זאל נישט דארפן ארבעטן נאר די נאר די מענטשן פון שטאט זאלן אים געבן מעמדות, פרנסה, איך וויל דיר געבן פאר די מוסדות, זה שמניח חפצו ועוסק בחפצי שמים, דאס מיינט מען נאר א תלמיד חכם וואס ער לייגט אוועק זיינע אייגענע געשעפטן, און ער איז busy נאר מיט מיט לשם שמים'דיגע עבודות. והני מילי, דאס איז נאר למטרי בריפתי, וועגן אזא זאך ווי ברויט, וואס דאס לעבן פון תלמיד חכם איז אנגעוואנדן אויף דעם, און ער קען עס נישט אליינס טון, אזא זאך דארפן די מענטשן אים העלפן, אבער נישט מער, נישט מאכן קויפן real estate יעצט, און קויפן גרויסע Cadillacs, און כ'מיין איינער וויל מיך קויפן א Cadillac וועל איך עס נעמען, but כ'מיין צו זאגן, אין דעם בין איך נאכנישט אין די טיטל, מיך קען מען נאך קויפן אלעס, איך בין נאכנישט אריין אין די category. ואמר רבי יוחנן, נאך א זאך האט רבי יוחנן געזאגט, איזהו תלמיד חכם ווער איז א תלמיד חכם, כל ששואלין אותו הלכה בכל מקום ואומרה, למאי נפקא מינה, למנויי פרנס, פרנס על הציבור. צו באשטימען פאר אים פאר א רב פון א קהילה, אי בחדא מסכתא, אויב ווייסט ער נאר צו ענטפערן אויף יעדן ארט אין די מסכתא ווי ער לערנט יעצט, באתריה קען ער זיין רב אין זיין שטאט, אי בכוליה תנויי, אויב ער ווייסט צו ענטפערן אין אלע אנדערע מסכתות אויכעט, ווי אפילו ווי ער לערנט נישט יעצט, בריש מתיבתא, דער קען שוין אויך זיין ראש ישיבה. זעט מען פון דא א ראש ישיבה איז גרעסער ווי א רב, ניין? Unbelievable, so די ליטווישע זאלן זיך מחיה זיין מיט דעם. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אדער די גערער, איך מיין די, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פתח רבי אלעזר ואמר, דא גייט מען יעצט אריין, זוהר ויגש, רז, ריש זיין, די סודות, עמוד בית, פתח רבי אלעזר ואמר, דאס וואס דוד המלך זאגט אין תהלים פ ט, השם אלוקי ישועתי, דער אייבערשטער מיין גאט איז מיין העלף, יום צעקתי בלילה נגדך. השם אלוקי ישועתי יום צעקתי בלילה נגדך. תא חזי קום און זע, דוד מלכא הוה קם בפלגות ליליא, אזוי האט מען געלערנט אין גמרא, כינור היה תלוי במיטתו של דוד, ס'איז געווען א כינור וואס האט אים אויפגעוועקט אינדערפרי פארטייטש פאר 12 אזייגער, און אזוי ווי האט מען געלערנט אין זוהר, ווען איז געווען נעכטיגע אדער פרייטאג, האט מען געלערנט אז ס'איז געווען אז דוד האט מקפיד געווען נישט צו שלאפן מער ווי 60 שניות, 60 נשימות, כדי ער זאל אייביג זיין אין די level פון life, און קיינמאל נישט אריינגיין אין די category פון אחד משישים פון טויט, because אונז האבן גערעדט שוין דעמאלטס באריכות, מ'קען אריינגיין עיין שם, אז ער האט געוואלט לעבן א לעבן וואס לעבט אייביג, ער האט קיינמאל נישט געוואלט אריינגיין אין די category פון טויט. דוד מלכא הוה קם בפלגות ליליא ואשתדל באורייתא, און ער האט עוסק געווען אין תורה בשירים ותשבחות, מיט שירה ותשבחות מיט תהלים, לחדוה דמלכא ומטרוניתא, צו זיין מיט א מיט די שמחה פונעם סטייטש די מלך און די מלכה, וואס דאס מיינט אין די אין די קבלה language תפארת און מלכות, ער האט געוואלט דאס ביידע צוזאמען זיך פרייען מיט דעם בשירה ותשבחות, ודא הוה חדוה דמהימנותא בארעא, און דאס איז געווען א א שמחה. פון די שכינה הקדושה דא אויף די ערד, בגין דהאי איהו שבחא דמהימנותא אתחזי בארעא, ווייל דאס איז געווען די לויב פון די אמונה וואס מען זעט דא אויף די ערד, דהא לעילא פתחא בחדוה שירתא, ווייל די אנהייב האט זיך אנגעהויבן מיט שירה און מיט שמחה וכמה מלאכין עילאין, אזעלכע הויכע און העכערע מלאכים, בכמה זינען אויף אסאך מיני אופנים, דקא משבחין בליליא בכל סטרין, וואס זיי לויבן דעם אייבערשטן ביינאכט אויף אלע צדדים, סיי צדדים פון ימין, פון די רעכטע זייט, און צדדים פון. ס'הייסט ימין און שמאל מיינט צו זאגן ס'איז דא סיי די די רעכטע זייט און סיי די לינקע זייט, חסד און גבורה, אדער די די צד ימין פון די ספירות, חסד איז איז פון די צד גבורה איז פון די לינקע זייט, נאכדעם האסטו נצח און הוד און whatever that means, און און במילא אלע זייטן פרייען זיך, וכי האי גוונא לתתא בארעא, און אויף די אופן האט ער אויך דא אונטן אויף די ערד מאן דמשבח ליה לקודשא בריך הוא בארעא ליליא, ווער ס'לויבט דעם אייבערשטן אויף די ערד, דא אויף די ערד ביינאכט, ראה ביי קד, ראה ביי קודשא בריך הוא וויל דער אייבערשטער אין אים, וכל אינון מלאכים קדישין און אלע די הייליגע מלאכים דקא משבחין ליה לקודשא בריך הוא וואס זיי לויבן דעם אייבערשטן כולהו צייתין להאי דקא משבח ליה בליליא בארעא, אלע הערן אויס דעם מענטש וואס לויבט אים אויס ביינאכט אויף די ערד, דהאי תשבחתא איהי בשלימא, אז די שבח זאל זיין אינגאנצן בשלימות, דסלקא יקריה דקודשא בריך הוא זאל ארויפגיין די כבוד פונעם אייבערשטן. מתתא דא פון אונטן, ולזמרה בחדוה דיחודא און צו זינגען מיט אזא שמחה פון יחוד, דהא חזי דוד מלכא כתב, דוד מלך שרייבט, השם אלקי ישועתי וגומר, השם אלקי ישועתי אימתי ישועתי, ווען קומט אזא הילף, מהאי יומא דקדמית תשבחת בליליא לגבך כדין ההיא ישועתי ביממא, אין יענעם טאג וואס איך האב מיך געפעדערט אינדערפרי, נאך אינמיטן די נאכט האב איך מיך אויפגעשטעלט און איך האב געזאגט דארטן דיינע תפילות און דיינע שירות ותשבחות, דעמאלטס קומט מיין ישועה בייטאג, ותא חזי קום און זע, דהא בליליא מאן דמשבח למריה בתשבחא לאורייתא, אז ביינאכט ווער ס'איז משבח ווער ס'איז משבח זיין האר מיטן תורה מיט לערנען תורה, כדין אסתקב בתקיפא ביממא, דעמאלטס איז ער מחזק מיט דעם אונטער טאג בסטרא דימינא אויף די רעכטע זייט וואס איז חסד, דהא חוטא חד נפקא מסטרא דימינא, איין חוט גייט ארויס פונעם רעכטן זייט אזוי ווי צום געלערנט אין גמרא, כדין אתמשך עליה ואסתקיף ביה, א חוט של חסד גייט ארויס און גייט אריבער אויף אים, און דאס איז נמשך אויף אים און ס'שטארקט אים, ווייל דא אויף דעם שטייט אמר ה' אלקי ישועתי יום צעקתי וגומר, אז אין די טאג וואס אין די נאכט פארדעם האב איך אויסגעשריגן פאר דיך מיט די לויב און געזאנג פון תורה, דעמאלטס די טאג נאכדעם איז דא א ישועה, בגין כך וועגן דעם אמר זאגט דוד המלך לא המתים האט היינט געזאגט אין די לעצטע זיבן טעג יהללו קה ולא כל יורדי דמעה. אבער ואנחנו נברך קה מעתה ועד עולם הללוקה. וואס הייסט לא המתים? מיט די מתים מיינט מען צו זאגן לא המתים בגין דאיצטריך לשבחא חי לחיים. דארף קענען לעבן א לעבן, א לעבעדיגע לעבן, ומת לחי לאו הכי. דכתיב לא המתים יהללו קה ואנחנו נברך קה. דהא אנן חיין ולית לן חולקא בסטרא דמותא כלל. דוד המלך טאקע האט געוואטשט אז גאנצע נאכט זאל נישט שלאפן קיין לאנגע שלאף, ער זאל נישט אריינגיין אין די category פון מת, ער זאל בלייבן אייביג חי, ווייל לא המתים יהללו קה ולא כל יורדי דמעה. חזקיהו, חזקיהו וואס איז געווען קעניג, נאכדעם וואס ער איז געווארן אויסגעהיילט האט ער געזאגט, אמר האט ער געזאגט, חי חי יודעך כמוני, אוי וויי טאטע, ווער ס'איז חי, דער קען דאנקען דעם אייבערשטן אזוי ווי איך האב געוואלט דאנקען. בגין דחי אתקרב לחי, וחי ברענגט צו צו חי. דוד מלכא איהו חי וקירבא דיליה לחיי עולמים. דוד מלך איז געווען דוד מלך, דוד מלך ישראל חי וקיים, און זיין נאנטקייט איז געווען לחיי עולמים. ומאן דאתקרב לגביה איהו חי, און ווער ס'איז נאנט צו דעם חי ווערט לחיי עולמים, לחיי עולם דער ווערט חי. דכתיב וואס שטייט ואתם הדבקים בהשם אלקיכם. עטס זענטס connected צום הייליגן באשעפער און גאט חיים כלכם היום, עטס לעבט א לעבן, דכתיב, עס שטייט בניהו בן יהוידע בן איש חי רב פעלים מקבצאל, מיינט צו זאגן אז מען קען לעבן א לעבן, מען קען לעבן א לעבן וואס איז טויט, און אונז דארפן קענען לעבן א לעבן וואס איז eternal, וואס טייטשט, אזוי ווי אונז האמער אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט כמה פעמים, ס'איז דא physical pleasure און ס'איז דא spiritual pleasure. א physical pleasure איז א death, ווייל ס'איז basically, איך בין משוגע פאר די steak און וואס ברענגט דיך עס? בויך ווייטאג. at the end of day פרעג איך דיך how was it? אה, איך קען מיך נישט רירן, איך בעט דיך. דארפסט נאך איינס? אה, איך בעט דיך, איך רעד נישט מער וועגן דעם. בסדר, איך האב געמיינט ס'איז א מורא'דיגע pleasure. יא יא, לאז מיך אפ. אבער א spiritual pleasure נאכן ענדיגסט לערנען צוויי דריי שעה, איז א גאר אנדערע וועלט, איך פרעג דיך נו וואס לערן נאך? אה wow! וויאזוי איז געווען? אה amazing! הונדערט יאר ארום פרעג דיך וויאזוי איז געווען דער דער? wow! ס'איז spiritual אפילו מיליאן יאר ארום איך וועל דיך פרעגן האסטו הנאה געהאט פון דער תורה? און דעמאלטס הערשט וועסטו זאגן אז די תורה האט מיך געברענגט אז זאל איך קענען זיין יעצט דא מיליאן יאר שפעטער לחיי עולמים לנצח נצחים. זאגט די הייליגע די הייליגע רמב ם הלכות תשובה פרק א'. שעיר המשתלח, די שעיר וואס מען האט יום כיפור אוועקגעשיקט צום עזאזל, זאת חנוכה, אה, so דאס איז אמת, אז אונז ווייסט מען דאך, מען האט שוין גערעדט וועגן דעם, אז ביי אונז אידן געבט מען אייביג אן opportunity צו וויסן אז היינט איז די לעצטע opportunity, צו וויסן אז ס'איז טאקע היינט די לעצטע opportunity, but אפילו חלילה וחס ס'איז אריבערגעגאנגען, זאלסטו נישט מיינען אז ס'איז over און דו האסט נישט קיין hope, זאלסטו וויסן ס'איז אייביג דא נאך א היינט, און היום, ואתם הדבקים. ובהשם אלקיכם חיים כלכם היום. so היום איז די היום תאמצני, היינט איז די טאג. וואס טייטש ראש השנה איז מען געשטאנען איבערגעדעקט מיטן טלית, און מען האט זיך אויסגעוויינט גוט, און מען האט געוואוסט אז טאמער לעבט מען טרערן, דעמאלטס משפט מען, און דעמאלטס טאמער שלאפט נישט ביינאכט, די ערשטע, מען שלאפט נישט דורכן גאנצן טאג, פארשפילט מען נישט די מזל, אבער אפילו דאס, נאר דא איז עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה האט מען געוואוסט אז טאקע תלויים ועומדים, אבער עס קומט יום כיפור, און דעמאלטס איז די צייט, ביי כל נדרי קען מען זיך אויסבעטן צופרי, ביי קודם קען מען, אבער נאכדעם וואס איז געשען איז, אז ס'קומט נעילה, יעצט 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 פתח לנו שער בעת נעילת השער כפאנו יום, און מ'גרייט זיך שוין אויף דעם און דעם, און אה דו האסט געמיינט ס'איז over? never over, ס'קומט די הייליגע יום טוב סוכות, דא קומט עס מיט אזא שמחה, די שנת תשובה מאהבה, ראשון לחשבון עוונות, יעצט גייט מען, יעצט יעצט איז די עכטע תשובה, נאכדעם זאגט מען דיך מיינסט אז וואס, דו גייסט אויפגעבן יעצט? ביסט משוגע געווארן? ווער קומט יעצט? הושענא רבה! האלא? הושענא רבה קומען פוילן? נאך שטערקער און נאך מער ווי דו קענסט דיך פארשטעלן. אזוי? נאך הושענא רבה מיינט מען okay דאס איז over כ'האב פארפאסט יעצט אלע deadlines? ניין. קענסט יעצט עסן קנאבל פון א וועט פדיון הבן. קענסט 40 פיי פיי וויפיל? פיי ד' תעניתים. אזוי איז די כלל ישראל אונז אידישקייט חזל האבן אונז אויסגעשטעלט די גאנצע יאר אז אונז זאל מיר וויסן אייביג never ever give up, האסט אייביג א שעת הכושר, עס קומט זאת חנוכה, קודם קומט חנוכה אליינס, חנוכה די אורות, קוקסט אויף די לעכטעל קענסטו אויסוואשן דיינע אויגן, דו קענסט דא פועל'ן מער ווי די אדער דו האסט אינזין יעצט קענסטו אינזין האבן ופי כפיהם ועשיתי כעשייתם, עס קען זיין ממש וואס אלע די מכבים צדיקים האבן אינזין געהאט קען מען נישט מיט דעם פועל'ן. קומט שבת חנוכה וואס איז ראש חודש, אלע דריי ספר תורה שטייט אין ספר היכלות אז דאס איז די צייט וואס דו קענסט פועל'ן אלעס, און אפילו איינער האט דורכגעגאנגען דעם טאג און ער גייט אוי וואס טו איך, זאלט איר וויסן היינט איז זאת חנוכה, זאת חנוכה כי בזאת תדע, זאלסט וויסן אז היינטיגן טאג קען מען פועל'ן אלעס, מען קען תשובה טון, מען קען זיך אויסוואשן דאס הארץ, און מיט איין מינוט זאגט דער הייליגער רמב"ם דא אז מען גייט אריין יעצט דא נאר מען זאל וויסן אז די אלע זאכן זענען זייער cute ideas, אבער אויב מען טוט נישט תשובה איז עס געווען גאנץ cute. מען דארף תשובה טון, און תשובה טון קען מען אייביג. ס'איז א זייער אינטערעסאנטע מין level דאס. תשובה העלפט יעדע מינוט אין טאג, אלעמאל אין לעבן. all you gotta do איז do תשובה. נאר ס'איז דא עת רצון'ס און זמנים וואס איז מעורר סיי לעילא און סיי לתתא. so אונז דארף מען אריינקוקן יעצט דא אין דעם זאת חנוכה, קוקן אויף די לעצטע לעכטעלעך, שפילן דאס לעצטן דריידל, און גיין פון דריידל אזוי, און איבערדרייען אזוי, איבערדרייען מעילא לתתא ומתתא לעילא, און מאכן פון קאפ אראפ, און שטעל זיך אויפן קאפ, און וויסן איין זאך, מיט אביסל מילתא דשטותא, זיך ארויס ווארפן פון אלע נארישקייטן וואס מען איז connected צו, אויב מען איז connected צו עס, און זיך אריינלייגן אין חיים נצחיים. זאגט דער הייליגער רמב"ם, שעיר המשתלח, לפי שהיא כפרה על כל ישראל, וויבאלד ס'איז א כפרה פאר אלע אידישע קינדער, כהן גדול מתוודה עליו, דער כהן גדול איז דאך דער שליח ציבור, ער איז זיך מתוודה אויף דעם על לשון כל ישראל, אויף אויפן בשם כל ישראל שנאמר, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, שעיר המשתלח מכפר על כל עבירות שבתורה, דער שעיר המשתלח איז מכפר אויף אלע עבירות פון תורה, הקלות והחמורות, סיי וואס מ'האט עובר געווען בין שעבר בזדון סיי מ'האט עובר געווען במזיד, בין שעבר בשגגה, בין שהודה לו, בין שלא הודה לו, סיי מ'האט געוואוסט פאר יום כיפור אז ער האט געטון עבירה סיי מ'האט נישט געוואוסט, ער האט געטון א עבירה ער האט גארנישט געוואוסט אפילו וואס ער האט געטון, הכל מתכפר בשעיר המשתלח, אלעס ווערט מכופר דורך דער שעיר המשתלח וואס מ'שיקט צו די עזאזל. והיא, אבער, דאס איז א very important line, שעשה תשובה. אלע זאכן טאקע העלפט, אבער מען דארף תשובה טון. אבל אם לא עשה תשובה, אויב מען האט נישט תשובה געטון, אין השעיר מכפר לא על הקלות, מה הן הקלות, אז מה דאך אויף די קלות נישט, מה הן החמורות, און וואס הייסט, אה ניין, פרעגט ער מה הן הקלות מה הן החמורות, וואס הייסט דאס קלות וואס הייסט חמורות, החמורות הן שחייבים עליהן מיתת בית דין, דאס איז הארבע, וואס מען מאכט הארבע מיתת בית דין, סקילה שריפה הרג וחנק, או כרת, אדער געטון א עבירה וואס קומט אויף אים כרת, חלילה וחס, שבועת שוא, אויב ער שווערט אומזיסטיגע שבועה, ושקר, אדער ער שווערט א פאלשע שבועה, אף על פי שאין בהן כרת, אפילו אויף די שבועות קומט נישט קיין כרת, הרי הן מן החמורות, הייסט עס נאך אנגערופן און אויסגערעכנט פון די הארבע עבירות, ושאר מצוות לא תעשה, און מצוות עשה, די איבריגע לא תעשה עשה שאין בהן כרת, וואס האט נישט קיין כרת, הן הקלות גייט אריין אין די קאטעגאריע פון גרינגע עבירות. סעיף ב', בזמן הזה, היינטיגע צייטן, שאין בית המקדש קיים, די בית המקדש שטייט נישט יעצט, ואין לנו מזבח כפרה, אונז האבן נישט קיין מזבח וואס מ'לייגט ארויף קרבנות און מכפר זיין, אין שם אלא תשובה, נישטא קיין וועג זיך ארויסצואוואשן פונעם אייבערשטן נאר דורך תשובה. התשובה מכפרת על כל עבירות, און תשובה איז מכפר אויף אלע עבירות, אפילו רשע כל ימיו, אפילו איינער געווען א רשע אלע זיינע טעג, זאלסט נישט טראכטן יעצט, איך ווייס וואס איך בין געווען ביז יעצט? יא יא, פון דעם רעדט מען דא, אפילו רשע כל ימיו, ועשה תשובה באחרונה, אבער די end, טוסטו תשובה, אין מזכירין לו שום דבר מרשעו, דערמאנט מען אים גארנישט פון זיין זינד, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, אין יחזקאל טאקע, אזוי ווי צום היינט געלערנט יחזקאל, קומט אריין נאכאמאל יחזקאל, רשעת הרשע לא יכשל בה ביום שובו מרשעו, די רשעות פונעם רשע ווערט נישט, ער וועט נישט ווערן געשטרויכלט אויף זיין שלעכטס, ווען די טאג וועט זיך צוריקקערן פון זיין רשעות. ועצמו של יום הכיפורים מכפר לשבים, דער טאג פון יום כיפור אליינס, אפילו אן קיין קרבנות, איז מכפר צו די מענטש וואס טוען תשובה, שנאמר, אזוי שטייט אין פסוק אין חומש, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם ותטהרו, וואס געשענט איז, אז דער אייבערשטער פארצייט אונז, ער האט אונז געגעבן א מורא'דיגע מתנה וואס הייסט תשובה, און אפילו א מענטש פאלט אדורך, א מענטש איז דורכגעגאנגען אויף די שווערסטע און די ערגסטע זאכן וואס קומט זיך אויף דעם ארבע מיתות בית דין, קען מען זיך אויסוויינען און בעטן דעם אייבערשטן און תשובה טון. זאגט דער הייליגער מוסר, חרדים, פרק ס"ו, מ"ז, בן אדם, דו מענטש, הייליגער מענטשעלע, הלא ידעת, דו ווייסט כי השם מודד מידה כנגד מידה, אז דער אייבערשטער באצאלט מידה כנגד מידה והטוב בעיניך כשתקראו בצרתך, צו וועט דיר געפעלן, אז ווען דו וועסט רופן צום אייבערשטן, וועט ער שלעכט זיין, שיפנה לבו ממך כביכול, אז ער זאל דיך ignore ן, גם אתה, כשתתפלל, תפנה לבך מעסקיך, לייג אוועק דיין phone פאר א רגע, לייג אוועק דיינע ביזנעס פאר א סעקונדע, און focus, focus אן די baby. והנה, און דאס שטייט, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר קראוהו באמת. דער אייבערשטער וועט זיך אויך זיין צו דיר נאנט, אויב גייסטו אים רופן באמת. על דרך, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק דארטן, ס'איז געווען די זקנים פון גלעד האבן פארטריבן יפתח, און נאכדעם האבן זיי געבעטן פון אים ער זאל מלחמה האלטן מיט די בני עמון, האט יפתח צו זיי געזאגט, ומדוע באתם אלי עתה, כאשר צר לכם, יעצט ווען ס'איז ענג, קומט איר צו מיך, אהא, וואס איז געשען? אוקי לעשיה עד לא יצטרך ליה, די מענטש ברענגט א משל אויף דעם, געב כבוד פאר די דאקטאר ווען דו דארפסט אים נאכנישט, אזוי אז ווען עס וועט זיין אן emergency וועט ער דיך וועלן העלפן, נישט יעצט פלוצלינג קומט ער אן, אה איך האב אן emergency, אנטשולדיגט מיר איך האלט אינמיטן supper. אבער אויב ער איז א געטרייער חבר פאר אים און ער האלט אים איין זיין נאנט צו אים, דעמאלטס of course וועט ער קומען צו לויפן אינמיטן אפילו. בן אדם, דער מדרש איז טאקע אויך אין מקץ, איך האב יעצט געלערנט. בן אדם, דער מענטש, דו מענטש, ברח מהעולם. אנטלויף פון די אלע וועלטליכע, די physical pleasures וואס בלייבט נישט אויף אייביג, כי ידעת כי פתאום אדם ישבר, ווייל דו ווייסט דאך אז א מענטש קען פלוצלינג צובראכן ווערן און בום, שטארבן. וואס איז געשען? ס'נעמט פינף מינוט מען האלט שוין ביי נעקסטע נייעס. און ס'איז out. ואשה לא תשמור אהבת אלוף נעורים. ס'איז מעגליך אז א ווייב זאל נישט היטן די ליבשאפט צו איר יוגנט-מאן לכן ראה העולם קיים. און זיך איינקוקן און טראכטן פון עולם הבא וואס איז א אייביגע זאך אויף די spiritual pleasure. והבן לו. זאלסט זיך גוט אריינטראכטן, אדער דא נאך א פשט, נאך א גירסא, והכן לו, און גרייט זיך אן פאר דעם. בן אדם, כמה בני אדם רודפי כבוד, וויפיל מענטשן איז דא אויף די וועלט וואס לויפן נאך דעם כבוד? גם אתה תרדוף כבוד, וועסטו דען אויך וועסטו דען נאך אויך נאכלויפן נאך כבוד ווייל יענער טוט אזוי? כי מחר יושיבוך בין קטני ארץ, ס'איז מעגליך אז מארגן, דאס מיינט יענע וועלט, וועט דיך אוועקזעצן צווישן די קלענסטע מענטשן פון די וועלט. אבער אזוי, וואס האסטו נאך וואס האסטו נאך נאכצולויפן דעם כבוד? זה תשיב ליצרך ברודפי כבוד, דאס זאלסטו ענטפערן פאר דיין יצר הרע, ליצרך פאר דיין יצר הרע, ברודפי הכבוד, ווען ער וועט דיך איינרעדן זאלסט נאכלויפן דעם כבוד, וכן ברודפי עושר, אזוי אויך ווען די יצר הרע וועט דיך איינרעדן דו מוזט נאכלויפן רייכקייט, דו מוזט האבן געלט, ער האט דיך נישט לאזן געבן צדקה פאר ארעם מאן, ווייל איך מוז עס האבן, מוז איך save ן, תאמר לו זאלסט אים זאגן כי הצדקה הלוואה בריבית לבורא, צדקה וואס דו געבסט צו דעם ארעמאן איז פארבארגענע געלט אויף פראצענט פארן אייבערשטן, כי הוא נתן רשות, ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט אז מען מעג נעמען ביי אים פראצענט, שנאמר ס'שטייט אין פסוק אין משלי, מלוה השם, חונן דל, דער וואס געבט צדקה פארן ארעמאן, האט ער דאס געלט באהאלטן צום אייבערשטן, און דער אייבערשטער וועט אים צוריק באצאלן סאך מער, ולפי האמת, די אמת איז אז הכל לעשות נחת רוח ליוצרך יתברך, לעשות נחת רוח, לעשות נחת רוח לבורא יתברך שמו. העירוני, האט מיך אויפגעוועקט מיט דעם פסוק, מצרף לכסף וכיור לזהב ואיש לפי מהללו, צו זילבער און גאלד איז דא כלים, זיי צו לויטערן און אויספרובירן צו ס'איז ריינע זילבער און גאלד. און א מענטש פריווט מען לויט זיין לויבונג, כלומר, לפי כוונתו בתפילתו, לויט זיין כוונה, לויט זיין intentions, דהיינו מהללו, דאס איז די טייטש פון מהללו זיין לויב, ווי אזוי ער לויבט דעם אייבערשטן, שאם באים לו מחשבות מהעולם, אויב עס קומען וועלטליכע מחשבות צו אים, נראה כי הוא כסף מלא סיגים, איז עס א באווייז ער האט נאך אויסגעמישט מיט פיל מיט מיט אנדערע זאכן. לא יטה לבבו, זיין הארץ איז נאכנישט ריין, ורחוק הוא, און ער איז דאך ווייט פונעם אייבערשטן לכן, ישתדל באומץ, זאל זיך אנשטרענגען מיט שטארקייט, חזק ואמץ, להתרחק מהקליפות, געב א דריי אוועק פון די אלע קליפות, ולטהר, ריין דיך אויס די הארץ, ולדבק ביוצר יתברך און ווער connected צום אייבערשטן, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.